Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ца ло тӀевогӀучу, Абу Бакран тӀе воьду, гӀуллакх ца хуьлу, Ӏумаран тӀе воьду, цо гуттар човхо во, Ӏалин тӀе воьду, цо жима хьаста а хьостий, дӀавохуьйту, гӀуллакх ца хуьлу, ФатӀимате орца волу, чекх ца долу. ГӀаддайна, кхин цхьа а аьтту ца хилла, иза дӀа юхаваха. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Ӏалашо йовзуьйтуш вац, юьйцуш вац. Хинчу бартанна орца доьхуш баьхкинчаьрга шуна жоп хилла, шуна жоп шуна лур долуш ду шуна аьлла, уьш дӀабахийтина. Ткъа къурайши тайпа доьхна хьийзаш ду, хӀинца шайга хьоьжуш дерг хӀун ду хууш, амма цуьнах барт юха калбаккха баьхкина, Пайхамар жоп ца делла, тӀе ца эцна. ТӀаккха хӀинца шайга хьоьжург хӀун ду? Хьоьжуш бу-кх, шайна тӀедала леринарг хӀун ду, хӀинца хӀун дуьйш, хӀун долало дӀа ца хууш, бӀаьрзбелла Ӏаш бу. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доццахьана кхечу агӀор гуттар гӀазотан тоба а йохуьйту, иза вай билгал ма-даккхара, и цу тӀаман хӀиллан агӀо яра. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йинарг, и Макка ваха волу бохуш йолу ойланаш, я и бӀаьргаш шена тӀера дӀахьовзадан. ХӀунда аьлча Маккан чу Пайхамарна лерина дара, амма муха ваха лууш дара, цӀеххьана тӀехӀотта лаьара царна. ХӀунда лаьара, мелла а цӀий кӀезиг Ӏанор долуш. ТӀаккха вовшах вуй, хьалхе дуьйна вукхаьрга дӀакхачахь ма, хьовсал, шара дерриге коьрта долун дела, тӀаьхьа тӀедогӀучехь коьрта долун дела, юха а вай дийцина ша юха калдоккхуш ду вай ара. И Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовшах вуй хаалахь ма, уьш тӀеман кечлур ма бу. ТӀаккха цига шорта цӀий Ӏана дезар ду. Цундела и ца хилийта, уьш тӀеман кеч ца балийта, цхьа цӀеххьана царна вогӀий ца хууш тӀе а хӀоьттина, хӀинца кхидӀа ма дац, охьадилла герз, алий бен царна некъ ца бисийтархьама, иштта цуьнан деш ду Пайхамар хӀара дерриге. ХӀинца Мадинатехь хаийтина а дац цо ша Макке воьдий, Макка ваха воллий. Догу, дуьло догий тӀелатар де аша аьлла. 30 стаг гӀазотан цига хьажийна, оццу новкъа волу Пайхамар Макке агӀор. Уьш гӀазоте бахийтина, цига цхьа Ӏалашо яц цаьрга, цига гӀазот дайта, цигахь цхьа яйеш операци. Олий цунах, ю чекхъяккха езаш аьлла, Ӏалашо бахийтина бац уьш цига. Пайхамар цхьана хӀуманна кечлуш вуй ма гуш ма дай. ТӀаккха валлахьа, мича кечлуш ву, уггар хьалхара дерг къурайши тайпано барт бохийна, хьан веана Абу Суфьян тергал ца вина, тӀе ца эцна, барт юха калбаккхийта аьлла, жоп ца делла. ТӀаккха хӀинца тӀаман кечлуш, цхьана хӀуманна кечлуш ву, ткъа Маккан тӀелатта кечлуш ву, кхин стенна кечлур ву. И ойла дӀахьовзо, хӀа, Маккан тӀелатта гӀерташ ца хилла хӀара-м аьлла, ойла дӀахьовзо, бохуьйту цо догий. Уьш цӀа а бахкале, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макке новкъа волу. ТӀаккха уьш Мадинате юха хьабаьхкича, Мадинат ясъелла-кх. Мича бахна? Макка тӀелатта бахна. ХӀинца бен кхарна хаа а ца хаьа, Макка тӀелатта бахна буй. ТӀаккха сиха хӀорш юханехьа хьан тӀехь хьохкий, хьан тӀе кхуьу кхеран эскарах дӀакхетарш. ТӀаккха иштта дӀа новкъа ваьлла воьдуш волу Пайхамарна Делера хаам боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен беана хаамаца Ӏали, Микъдад схьа а кхойкхий, цаьрга олу, Маккани Медани юкъахь йолуш, Макка дӀакхачале новкъаца цхьана меттиг цӀе йоккхий, иштта оцу меттехьа цхьа зуда ю шуна, кехат эцна йоьдуш, цуьнгара кехат схьада олий. ТӀаккха дуккха сихонца дӀавоьдий, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йиццинчу метте тӀе а кхочий, цигахь зуда кара я, цу зудчуьнга кехат схьада олу. Кху шиммо. Дац шегахь цхьа кехат. Кехат ду, охьадилла кехат, дац шегахь. Ерриге хӀума толлу, эмкал тӀехь мел дерг. Масхьанаш чекхволу, хьош дуй кехат кара ца до. Амма пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешаш болчу кху асхьабашна билггал хаа кехат дуй. ХӀунда аьлча пайхамар ду ма аьлли, пайхамар хьада ма аьлли хӀокху зудчуьнгара. Оцу меттера, оцу меттехь зуда ю шуна цигара кехат хьада аьлла вай ма вай. Ткъа цо йийцинчу меттехь зуда, хӀунда аьлча пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара кехат хьада. ТӀаккха Ӏалис: «Валлахи, пайхамар тхойшинга харцдерг ма ца дийцина». Вуьшта аьлча, тхойши пайхамарна тӀе харцдерг дуьйцуш ма вац. Пайхамар аьлла а доцуш, тхаьшшингара бохуш вац тхойши. Цо ала аьлла веана ву тхойши кехат схьадахь. Я тхойшиъ ма вац хьуна харцдерг дуьйцуш. Пайхамар аьлла бохуш, хьуна харцдерг дуьйцуш, тхойшиъ ма вац. Ткъа бохург ду, кехат билггал ду хӀокхахь. Эрна къамел ма де боху цо. Цхьа хӀинца ахь, тхо Ӏехавой, харцдерг дийций, чекхдийр долуш дерг дац. Пайхамар аьлла ду иза, и цо аьлла доцуш, аьлла бохуш, тхойшиъ а вац, хьуна тӀаккха кехат долуш ду хӀокхахь. Кехат охьадилла, я оха хьайн дохаршца, эша хьайн дохарш дӀа а таллам бу хьуна тӀехь. Кехат хьада боху. ТӀаккха ас тӀедеана гуттар а хӀара шиъ чӀагӀвелла хилар, хӀун а дийр долуша, кехат пайхамар омра кхочушдан араваьлла вуй хӀара шиъ кхаьчча, тӀаккха хӀун дийр ду. Кхечу агӀор дуьстича, зудчун эхь, цо шен лардеш долу сийсаз, цо шен ларво дезаш долу дохар муха хилла масал ду цигахь, зударшна агӀор диллича. Хьал цу тӀе даьлча, дам дац тӀаккха. Шен дохар тӀе ца кхийдийта, шен иштта таллам ца байта, кехат дӀаделира. Ага. ДӀаверза шиъ аьлла. ДӀаверзийтина, шен кӀажаш юкъара кехат схьа а даьккхина, кехат дӀало. Кхоккхий юхане пайхамарна тӀе хьавогӀу хӀара шиъ. Хьавеача, кехат дӀа а даьстина, дӀадешаш долийча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайла мел кхоьхьуш дерг. Цо къайла мел даьхьнарг ду-кх кехат тӀехь яздина. Иштта, иштта эскарца кечвелла, Мадинатера араваьлла, Макке тӀевогӀуш ву шуна, тӀелатар дан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна хууш шуна кхидӀа ларлолаш. ДӀадогӀуш ду шуна эскаран дукха доккха эскар арадаьлла вари. А гуттар а хаза дерг бухахь яздина ХьатӀиб ибн БалтаӀа аьлла яздина куьг ду. ХьатӀиб, муха ХьатӀиб? ХьатӀиб ву пайхамарна уллера асхьаб. ХӀокхаьрца хӀинца кху эскар Макка яккха тӀелатта воьлхуш. Дехьаваьлла садоӀуш. Ӏаш волу мичахь ву ХьатӀиб, хьавалаве. Иштта, дегӀ гуш даьлла, хьавалаво. Хьан тӀе кхоччуш ХьатӀиб олу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цкъа ма лолахь, шен хьокъехь беш болу сацаман олий. Цкъа шен дерг алийталахь шега, сиха ма лолахь шен хьокъехь сацам бан. Валлахи, ша и дина ма дац, АллахӀ, цуьнан элча ца везаш, я динах юхаваьлла. Кхечу риваятехь муртад ваьлла дина ма дац ша иза. Кхечу риваятехь керстанал деш АллахӀаца дина ма дац ша иза. Иштта бес-бесара риваяташкахь, бес-бесара дешнаш царний билгалдина цо иштта. Ша муртад ваьлла дина ма дац иза, Делах ца тешаш дина ма дац, керста ваьлла дина ма дац ша иза. Я керста дин волий хетта дина ма дац ша иза олий. Шен Ӏумар ву гуттар чуьра ваьлла тӀаккха. Турбаттар даьккхина. Цу мунепикъи корта дӀатасийта шега, бохуш. Собар де, Ӏумар, цкъа. ТӀаккха стен дина ахь? ХӀун хилла? ХӀун ду ахь динарг? ХӀара ша дерг къайладахьар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха эскар меттах даьккхина, Мадинатера ша дерриге девзаш ма ду? Муха дина тӀаккха цу кепара дерг? Пайхамар ладугӀуш ву. Бохург, оццул доккха хӀума далахь даьлларг. Амма тӀаккха саге ладогӀа-кх, хӀун ду толла-кх, тӀогӀула хеташ долчун тӀехь гӀулчанаш ца еш. ХӀун дара тӀаккха, стен дина ахь? Иштта шен хьан асхьабаш юкъахь цхьа асхьаб вацара Маккара схьавеана, хӀиджрат дина схьавеана волу, хьан цхьа асхьаб а вацара, цу Макки чохь шен цхьа ЗӀе йолуш эр дуй цунах, иштта бен. Юьйцуш верг зӀе, хӀун зӀе ю, цига гергара нах хилла, цига цхьа кхин хилла, иштта цаьргахула шен даьхни, дег, доьзал, берг ларбан аьттонаш бара хьан кхиболу асхьабашийн. Ткъа шен и аьтто бацара цхьа а. Макки чохь шен цхьа а хӀума ца диснера. ТӀаккха и шен цига долу даьхни хӀума лардан цу керстанахца царна, цу Макки чуьрчаьрца ша латтош зӀе яра шен. И хӀума цигара лардар дуьхьа. Иштта цунах дина ду ша иза, валлахӀи, керста ваьлла, я муртад ваьлла, я АллахӀаца керстанал дина, дина ма дац ша иза, олу Хьатиб. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакълуьйш ву Хьатиб, олу. Ӏумарс муха бакълуьйш? Цу мунепикъи корта дӀатасийта шега, боху Ӏумарс. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва Бадрунгахь хилла вац иза. Бадрунгахь хилла асхьаб ма ву иза. Бадрунгахь хиллачу асхьабашна ца аьлла АллахӀа, цара мел дийр долчу къиношна а гечдина ша. ТӀаккха цунах дог кӀадлой, Ӏумар бӀаьргах хи долий, дӀа юьстах волу. Дика ду олу. Иштта и гӀуллакх дӀадоьрзу. Ткъа цуьнах дерг аьлча, цкъа уггар хьалха, цхьа дарс, ши дарс хьалха дийцар долийначохь вай дийцира. Ӏумар пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу, хӀокху мунепикъи корта дӀатасийта шега аьлча, пайхамар ца элира: «Мунепикъ, ахь хӀун дуьйцу, хӀун мунепикъ?» аьлла. Цо дуьйцуш долчу мунепикъал дуй, цуьнан инкарло ца йира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀун бохург ду иза? Иза мунепикъ. И цуьнгара даьлларг мунепикъаллин хӀума дара. Мунепикъаллин хӀума дара. ТӀаккха хаттар ду. Мунепикъаллин хӀума даьлла волу Хьатиб тӀаккха мунепикъ ца хуьлу? Ца хуьлу-кх аса. Мунепикъалла даьлла. Керстанал даьлча стаг керста ца хуьлу, ширк даьлча стагах ширк, мушрик ца хуьлу? Ца хуьлу. Муха ца хуьлу? Мила хуьлу цунах тӀаккха? Шен къа мел даьлларг хуьлуш вац цунах иза. Ширк мел даьллачух мушрик ца хуьлу. Керстанал мел даьллачух керста ца хуьлу. Мунепикъалла мел даьллачух мунепикъ ца хуьлу. Пайхамар и мунепикъалла дац ца бахара, амма и мунепикъ ву а ца бахара. Ӏумарс дуьйцуш долу и мунепикъалла цо тӀе ца чӀагӀдира цуьнан. Кхин а Ӏумарс корта баккхийта цу мунепикъе аьлча, корта баккха ма дац, даьлларг ца бахара пайхамар. Цо аьлларг и вац, и ца хуьлура, цо нийса аьлла ца хуьлура. И ца аьлла цо. Цо нийса аьлла. И Аса нийса аьлла, цо дохуш ца аьлла. Корта баккхарна инкарло ца йира пайхамар, цо бохуш долу, Ӏумар бохуш долу. ТӀаккха цуьнах мотт тухучун хьукма, цуьнан дохуш дерг корта баккхар ду. Корта баккха бохуш долу хӀума ду цуьнгара даьлларг. Вен кхачош долу хӀума ду цуьнгара даьлларг. Амма мухий, хьаьм вуьйш вуй, и дерриге хьайсай гӀуллакх дац. И цига шен къасто дезачо къасто а до, коьртехь болчара деш дерг ду иза. Шен дагадеанчо ара а оьккхий деш дац, хьайна мотт тухуш ву бахар, хьан бахар иза, иштта цхьана канал чохь гина суна. Иштта деш дац иза. Билгал даккха дезарг, тоьшалла далахь, кхин далахь, и шен цу тӀехь бан беза болх бу. Вай хьукм дийцарий, и дийцича, ара ваьлла, дагадеанчо даррий бохуш дерг бес-бесара ши хӀума ду. Ахьа аса и деш дац, иза шен дан деза шен нах бу цу хӀуманна. И дан дезий, цуьнан цкъа сацам беш шен нах бу. Вай дац, цу юкъахь, вукху юкъахь а. А цуьнан хьукм хӀун ду? Хьукм цуьнан догӀуш дерг шарӀанехь цуьнан охьадиллинарг, и хьукм ду цуьнан догӀуш дерг. Дика ду. Цул тӀаьхьа Хьатиб ша а бахара. Хьажалахь. Цкъа цхьана вай ма-аллара, ша АллахӀаца керстаналла дина дин дацара хьуна иза. Я ша керста волуш дина дацара хьуна иза. Ша муртад дина дацара хьуна иза. Бес-бесара риваяташкахь. А цунах билгалдолуш дерг хӀун ду? Мотт тохар, керстанахана, бусулбанахана дуьхьал гӀо дар, керстанийн агӀо лацар, иза динах аравоккхуш, и муртад веш, и керстаналла хилар дара. Кхетий, дин чуьра аравоккхуш долу хӀума дуй иза аьлча ду. Муртад хуьлуш, дин чуьра араваьлларг мила хуьлу тӀаккха? Муртад хуьлу-кх. АллахӀаца керстаналла деш хӀума дуй иза? Ду. И ХьатӀиб ша бахара. ХӀунда ХьатӀиб ша кхеташ ву. Цу тайпа долу хӀума, цу тайпа долу хӀума иштта агӀонаш йолуш хуьлий, делахь ша цу агӀонашца дина дац хьуна иза боху цо. Пайхамар цуьнгара иза къобал а до. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьуджжат а хоттадо. Хьуджжат хӀун ду цигахь пайхамар хоттийна долу? Пайхамар балта яздина бу, яздина куьг ма гиннехьа, дӀавада Ӏумар, сиха корта баккха цуьнан аьлла, ца вахийта и стаг цига корта баккха. ХӀокхахь ХьатӀиб цӀарца цхьамма дохьуьйтуш дуй теша аьлла шеконаш, уьш генара хӀуманаш ма ду. Цу замангахь иштта лелаш долу хӀуманаш дац уьш. Билггал ХьатӀиб дохьуьйтуш ду хӀара. ТӀаккха далахь, билггал ямартло ала цунах, керстанахана гӀо дар ала цунах, бусулбанахана дуьхьал валар ала цунах, и дерриге догӀуш ду-кх цига. ТӀаккха шарӀанахь цунна догӀуш долу хьукма хӀун ду? Корта баккхар ду. Вуьшта дерг хӀун ду? Динах араваккхар ду. ТӀаккха тур даьккхина и араваккхаеш динах, дуьненах араваккхаеш кечвелла Ӏаш Ӏумар а ву. Корта баккхийча цу мунепикъ бохуш. ДӀавало тӀаккха хьайн гӀуллакх де аьлла. ДӀа пайхамар ца вахийти Ӏумар. Мелхо хьан кхайкхина вукхунга, хӀара хӀун ду, ХьатӀиб, хӀара хьо вуй? Хьан цӀе ма йогӀу кехат тӀехь? Ву. Ахь дахьийтина дуй? Ду. А хӀунда? ХӀун Ӏалашван? Муха? ХӀунда? Вай муха? ХӀунда? ХӀун Ӏалашван? Цхьа хӀума дуьйцу меттиг бу хӀара. Цхьа хӀума дуьйцу меттиг бу хӀара, пайхамар хьалха а ваьлла, доьдуш долу эскар къайле керстанахана дӀайийцуш, дахьийтина долу кехат кхин хӀума дуьйцу меттиг бу хӀара. Бу. Корта баьккхича дӀадолуш дац и? Дац. Иштта атта боккхуш бац и корта. Тахана наха багахь ма баккхара. Вуьшта боккхур болуш ша ца хуьлу иза, декъаза багахь боккхуш хуьлу-кх иза. И тӀаккха хӀинца ХьатӀибера даьлла хилларг, я доьжна хилларг. ХӀинца ас вай дийцинчу дийцарах кхеташ ду-кх вай. ХӀинца ХьатӀиб динарг керстанех агӀо лацар ду я дац? Ду. Шеко йоцуш. И хӀума ду, а цунна дог-ойла. Цо динарг ду. Цо динарг. Дог-ойланаш ца юьйцу. Цо динарг. ХьатӀибца динарг. ХьатӀибца динарг хӀун ду? Дийци вай? И керстанех агӀо лацар ду я дац? Ду. Ду дера. Керстанахана гӀо дар ду иза я дац? Ду дера. Бусулба нахана дуьхьал валлар ду иза я дац? Ду дера. Керстанех агӀо лаьцна бусулба нахана дуьхьал валар ду иза? Ду. Эс дуй бохуш хӀорш дерг хьоьга ду алийта бохуш дац. Ду дера, шеко йоцуш. Кхета а кхеташ бохуш дац. Хьо и кхета а кхеташ. Яха, и кхин хӀума ма дай, ахь кхана букъ ма берзийнехь, масала. Я кху чуьра ара ма вала, и кхин хӀума ма дай, цигахь дерг, хӀокхахь дерг кхин хӀума ма дай, аьлла, хьан ойла йолуш дерг ца дуьйцу вай. Хьо кхеташ верг дийца вай, кхета лаьа вайна. Цхьаьний кхета гӀерта вай, кхетахь, ца кхетахь, цхьаьний дуьйцу вай иза. Царна, керстанахана гӀо дар ду иза я дац? Ду. Керстанахана гӀо дешар валахь, пайхамар эскарна юкъахь волу стаг, пайхамар эскарна юкъахь, хӀара хӀинца пайхамар тӀелата воьдуш долчу эскарна гӀо деш ву иза я вац? Царна гӀо деш иза валахь, хӀокху пайхамар эскарна дуьхьал хуьлу иза я ца хуьлу? Хуьлу. ХӀара тӀом бу я маршо ю? ТӀом бу. Мича воьдуш вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ТӀамана воьдуш ву. ТӀаккха деккъа керстанийн агӀо лаьцна хилар ца Ӏаш, бусулба нахана дуьхьал ваьлла хилла ца Ӏаш, тӀам тӀехь, къаьсттина тӀам тӀехь, керстанийн агӀо лаьцна, гӀо деш. Бусулба нахана дуьхьал агӀо, позици юй хӀинца ХьатӀибу лаьцнарг я яц? Бусулба нахана дуьхьал лаьцна позици ю. Бусулба нахана дуьхьал лаьцна позици ю. Кхечу агӀор до вай хаттар? Дуьхьал ваьлла вац, цу тӀам юкъахь вац иза. Ву. Цо динарг бусулба нахана дуьхьал ваьлла хилар ду иза я дац? Ду. Ду, ну, цу именно хӀинца и тӀом гулбеллехь кхерцанна шен тӀом беш шекъе вацара? Иза цигахь лаьтташ волу Ӏумарин ца хаьа иза. Цо цига тӀекхаьчча хӀун дийр дара? ХӀинца хьан гуш долу, хӀокху хӀара сурт гуш волу Ӏумарана, хӀара сурт гуш волчу Ӏумарана муха гуш ду и сурт? ХӀара керстанийн агӀо лаьцна хӀокхарна дуьхьал ваьлла ву я вац? Кхарна дуьхьал ваьлла ву-кх, царна хаам беш. Кхечу агӀор хотту вай хаттар. ХӀинца ХьатӀиб, масала, кергерза а эцна, пайхамар эскар юкъара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ара а ваьлла, дӀа а вахана Абу Суфьянах дӀакхетта, цу керстанийн эскарах дӀакхеттехьара, хир дара кхарна чӀогӀох зе, я чӀогӀох хала, я йоккхох ямартло, хӀинца долу зе я ХьатӀиба хӀокхарна юкъахь а волуш, хӀокхо къайлаха дахьийтина долчу кехатах ду. Мунепикъало беш болу, мунепикъало деш долу зе доккхо ду, иза яра ма дий иза. Окхарна юкъе а волуша, еш бохуш бу аьлла, кхарна хаа ца ховш. ХӀара тӀам тӀехь керстанахана гӀо дар ду, тӀамаца керстанахана гӀо дар ду я дац? ТӀамаца керстанахана гӀо дар ду-кх. Суна ца хаьа кхин кхечу агӀор хӀотто хаттар дуьсий кхузахь. Суна лууш дерг хӀара чӀогӀа лазаме дерг ду, цундела цхьа юкъара ца кхеташ долу меттиг яц иза билгалъяккхар хӀораммо а шен йолчо. Иза оьшу вай. ХӀара хӀинца, масала, тахана керстанахаца, керстанахана юкъе дӀакхиттина, бусулба нах бойуш, бусулба нахана дуьхьал бу цхьа нах бохуш долу хӀума хӀокхунца дусчу хилча, хӀокхахь йолуш йолу агӀо хӀокхунца масаллина кхачош хета хьуна я ца хета? Яц. ХӀунда яц? Масалан. Я хӀунда ю? А? Масалан. ГӀо дар даьккхача цхьаъ ду иза, амма зийне даьккхача дац, кху юкъ, кхарна юкъе а волуш, мунепикъ санна беш болу болх и зийне боккха бу. Амма хӀун яра иза? Болх беш болу болх цхьаъ ма бий цара. Керстанахе агӀо а лаьцна гӀо дар. И царна юкъе дӀавахана волуш, уже валахь, тӀаккха шен шу дан деза хуур долуш, шен мостагӀа мила ву хууш, шен вохкавелларг мила ву хууш, мел атта долу царна, кхузахь дерг, къайлаха дерг, иза уже царна зене, иза меттиг хьа ца яьккхила а мегаш. Кергерза а, и царна юкъа ваханехь, чул а доккхох дуй хӀинца? Ду. Шеко йоцуш. Шеко йоцуш доккхо ду-кх. А? Ду. ТӀаккха и цо динарг, и санна долу хӀума керстанал хилар, динах аравоккхуш муртаддал хилар, и мунепикъал хилар, иза стеган шегара даьлларг вен кхачош хилар кхетта вай, кхеттий, и тӀехь даьлла вай дерриге. Амма церах цхьа а дина пайхамар цуьнца. ХӀун дира? Ца кхеташ. Иза, и вай дагардинчех цхьа а дина пайхамар цаьрца, цуьнца. Ца дина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хьуджат хӀоттийна. ХӀоттийна. Даьлла керстанал, ямартло ва керстанийн агӀо лацар дуй дерриге. Ду. Цигахь хьуджат хӀоттийна пайхамар цунна. Хьуджат хӀун дара? ХьатӀиб хьо вуй хӀара? Ву. ХӀунда динера ахь? Иштта, иштта динера. Юкъахь кхел ца йи, хьуджат ца хӀотти, хьуджат хӀоттар хӀун ду? ХӀара даьлларг, эй, ай хӀун дина хаьий хьуна? ХӀара динарг хьо вуй, муха дина ду ахь иза? ХӀунда дина ахь иза? И мегаш ца хилар билгалдоккхуш. Мегаш дац и хаарий хьуна? Билгалдоккхуш. Хиллий хӀокхахь? Хилла. Хьуджат хӀоттар ца лелла цигахь? Лелла. Пайхамар ала а ца оьшу вукхунна, шена а хууш ма ду, и керстанал хилар, цо ша бахка муртад ваьлла дина дац хьуна. И агӀо яцара хьуна ас лаьцнарг. Цу Ӏалашонца дина дац хьуна ас. Амма тӀаккха пайхамар цунна такфир ца ди. Цунна хьуджат хӀотти. ТӀаккха дерг хӀун ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна бехказло елла, я бехказло цо цунна ца елла? Елла. Бакълуьйш ву аьлла, бехказло елла. ХӀун бехказло елла? Бусулба динехь бехказло ю тӀаккха? Ю де. Ӏакъидатехь бехказло ю? Ю де. Керстаган гӀо дича бехказло ю? Цига елла. ТӀам тӀехь керстага царна агӀо лаьцна бусулбачарна дуьхьал ваьлча бехказло ю? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, елли гуш ма дий вайн. Ца хаьа, юй яций, хӀокхахь ма елла иза. Цигахь цхьа хаттар ду. ХӀокху заманахь хӀинца хилча, и пайхамар хилла, и кхетта, и Ӏоттар ду хӀума. А и пайхамар волчу кхиниг хилла. Цо уже тоьшалла дина дац, и бакълуьйш ву аьлла. Меттиг ма дац, и цига. ЧӀогӀа дика хаттар ду, вай жима тӀаьхьа тӀедогӀу цуьнан. Амма цкъа хӀокхунал тӀехь довлли вайн дика кхеталург, хӀокхахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна бехказло елли? Елла. Мича хьокъехь елла цо и бехказло? Муьлхачу хӀумангара, цуьнгара бидӀат даьлла аьлли? ХӀун даьлла аьлла? Цуьнгара даьлларг керстанал, Мунепкъал, керстанал, муртаддал дарий цуьнгара даьлларг? Дара. И муртад веш долу хӀума дарий цуьнгара даьлларг? Дара. Иза мича хьокъехь, декъа цхьа керстанал хилла, мича хьокъехь? ТӀам юкъахь, тӀам юкъахь. Муьлха керстанал, керстанахаца а ваьлла, бусулба нахана дуьхьал валар керстанал дуй цуьнгара даьлларг? Ду. Сан ду я и ду? Иза ду. Иза ду. АгӀо ваьлла вац, во. Цо дина хӀума ма ду церан. ХӀара цу агӀор ваьлла вац. Цо дина долу хӀума ду. ХӀунда ваьлла вац и цу агӀор? Ваьлча хӀун дан дезара цо, хӀинца хӀокхахь цунна ца ваьлларг хӀун ду? Ваьлча, цо хӀун дина хилча ваьлла хир вара иза? Цаьрца и хьалха дуьйна барт а болуш, уьш эшийта ойла а йолуш, хӀокхарна дуьхьал, Во, герз схьаэцна, дехьа ваьлла, дӀахӀоьттинехь, цаьрца ваьлла хир варий иза? Хир вара, уьш къайлаха болх беш валахь хир вара, ваьлла а воцуш. Иш и къайленаш ца йовза вайна. ХӀокхахь долчун царний дуьйцу вай. Герз а эцна, дехьа ваьлла хилахь, цаьрца ваьлла хир вара бах. А хӀинца кхо динарг цаьрца валар дац. Ду. Ду дера. Кхин а доккха долуш ду. Аха, хьо кхетарехь вохуш ву со цуьнан. Дочу бан, цо дац бан. Ду бан. Эс цаьрца валар, церан агӀо лаца герз схьаэцна, Ӏабдухьанас ма-аллара, дӀаоттар кхаьнна аттогӀа долуш иза, кхаьнна билггал ган а гуш, иштта довза а довуш, кхаьнна аттогӀа хӀума дара иза. Амма кхаьнна юкъе волуш, къайлаха кхаьнна гӀа а ца гӀуш, кхаьнна юкъера дерг цара керстанахе дӀадуьйцуш хилча, кхаьнна дукхагӀа зий хуьлуш, тӀаме ерш ийша а мегаш хьал ма ду иза. Со ца кхеташ, со аьлла дерг. Момент. ХӀун момент иза? Иза цаьрга дӀа а дуьйцуш, я Ӏаш, с каким намерением деш ду? ХӀа, вай намерен ма яц юьйцуш, цо дина долу хӀума ма ду вай дуьйцуш. Цо динарг ду иза. ХӀа. Муха дина а дац цо дуьйцуш дерг. Иши цель йолуш дина цо иза. А вай иза муха дина а дац, я намерени ма яц дуьйцуш. Цо дина долу хӀума ду вай дуьйцуш. Доьлхуш дац. Цо динарг дуьйцуш ду, цо динарг. Цо динарг шадерг юкъадуьйцуш ду. И кергерза а эцна дехьа ваьлла. Цига юкъахь хилча хир дара иза чӀогӀа ваха. Я хӀинца цо динарг ду чӀогӀа ваха? ХӀинца динарг ду-кх шеко йоцуш. ХӀинца динарг чӀогӀа далахь, хӀун ду? И ас хьан аьлча хьоьгара лаьа суна кхета. Со ца кхеташ верг хӀун ду, единственно. И цаьрца цо динарг, шадерг, иза керстанал ду, иза муртадал, ну, ирча хьал ду цо динарг. Амма цунна хӀинца вайна хаьа, цунна ойла боху дера боху ас. ХӀинца хаьа вайна. ХӀинца пайхамар ву цигахь верг, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь верг, цхьа кхинарг а ма вац. Цундела цо иштта цхьа вистхила, шен цхьа хьал ду цунна цигахь литтина, хӀинца цо динарг, ахьа ма-аллара, хӀорш эшийта ойла а цунна яц. Хьуна ца хаьа цунна хӀун аьлла. Ас хӀинца хӀун гуш долу суртаца, со ца кхетий, кхета вал со. ХӀинца гуш долу суртаца боху ас. Вайна хьан хиънарг цуьнгара, хӀокхаьрца ойла шен бусалба нахаца уьш эшийта ойла а яц цунна, уьш эша лаьа цунна Царна дуьхьал ву и шадерг ду, хӀинца Ӏа ма-аллара, и шен меттиг ларъярхьама, и шадерг хьа ма дийциний, цо шен ойла хӀун яра, дуй а бу, ша иштта дина ду, иштта дина ду, цо хьа ма дийциний шен хаттар дича. Со кхеташ вац, хӀинца хӀокхунгара Оцо боху кхета со, воккха а вер, дехьа а вер, герз хьа а эцна дина долу зе кӀезиг ду, хӀара зе доккха ду. Ца кхеташ верг, может, сахьтехь хан ян мегаш ду, кхетар деш. Со ца кхета, ас хӀинца цо аьлча, и со ца кхета ма. Муьлха ца кхета со, хаттар ву. И такфир цундела ца диний те цунна цигахь аьлла? Вот, и ду-кх сан ца кхетар. Ца дин, мича цундела ца диний те? И цунна кхел а, иза деш долу кхел а. Муха? Кхел, корта хьабаккха безаш йолу кхел, кхин йолуш йолу кхел, иза цунах ца йиний и кхел, вот, и ду со хӀинца кхета гӀерташ. Мича цунах? И гучудалара, и церан ойла йолуш, хӀорш эшийта лууш ца хиллийла, просто и шен хӀума лардархьама, и кехат яздар ойла, цунна цаьрца, Иза-м цхьаьна, цаьрца цхьаьна ойла ца хилла аьлла хаьара ду. Иштта-м дан ма дай, амма хӀокхахь динарг ша хӀинца хӀара хӀокху юкъара дац. ХӀокхахьа цундела ца дина иза-м, цундела ца дина. Амма и цундела ца диний мичара хиира пайхамар? Цу хьадисаша, Цуьнца хьуджат хӀоттийна, хьадисар дац, и хьуджат хӀоттийра пайхамар. И дийцар и ду, и хьуджат хӀоттийра. Амма хьуджат хӀоттийча, бехказло елира пайхамар цунна, саллаллаху алейхи ва саллам, я ца елира? Елла. ТӀаккха хӀокхахьа бехказло ю я яц ду хаттар. ХӀунда аьлча и бехказло яц бахахь, цуьнан и ният хили, кхин ният хили, хӀокхахь дан дац. Бехказло яц и, чекхдаьлла дерриге. ХӀетий? Бехказло яц бахаре, бехказло яцахьа, тӀаккха цуьнгара иза, цо и Ӏалашо йолуш ца диний, кхин ният долуш диний, важа ният долуш диний, хьайн нияташ цигахь къастор ду ахь. ХӀинца вон хьайн Далла дуьхьа дӀагӀо. И ду хӀокхахь дерг. Амма и дира цигахь, я бехказло елира цигахь? Бехказло, я. Бо хӀара ду хӀокхахь коьрта. Амма цо хӀинца и дин долу, цо Хьатибера даьлларг, керстанех агӀо лаьцна, бусулба нахана дуьхьал хӀоьттина, и тӀам тӀехь иза, тӀам тӀехь керстанахаца гӀо деш, цо лаьцна воллушехь, елли пайхамар цунна бехказло? Я ца елла? Иза. Такфир диний пайхамар цунна аццехь? Ца дина. Даьлларг керстанах далий цуьнгара? Дара. ТӀаккха. Сан хаьа суна хӀинца кхин муьлхачу агӀор хӀоттае хаттар я, муьлхачу агӀор хӀоттае. Керстанахана гӀо. Такфир дина, ну, бехказло елла цунна, такфир дина дуьххьара и виста а хилла Ӏумарс. Такфир ца дина цунна сразу, мушрик, корта баккхира цо мушрик. А, церах тӀехдевлира вай. Такфир динехь, хӀукм цунна динехь тӀаккха бехказло мичара ло? ХӀукм динехь тӀаккха хӀукм дина. Ӏумар, цо, хӀокхунах тӀехдевлира вай. Ӏумарс аьлларга, ша и мунепкъал и хиларам ша хӀума ду, амма Ӏумарс аьлларга, иза иштта оьгӀаз ваханчохь долуш дерг ду. Ахьа, цуьнан, масала, адамийн, хӀинца вуьшта такфир деш долу хӀукм дуй, и хӀукм дар дац, ахь стагана кафир ву алар дац, ахь цхьаннен оьгӀаз ваханчохь мунепикъ ву алар. Иза до хӀоранна дӀасакхуьйсуш долу дешнаш царний дерг ца дуьйцу? ХӀоранна дӀасакхуьйсуш долу дешнаш дерг ца дуьйцу? Амма цхьана оьгӀаз ваханчохь дин эмгарал хьаллеччохьа, цхьана багара делира хьан, мунепикъ ву хьо, оцу адамо лелочуьнга хьаьжжина масала. Амма цунна такфир деш ният царна ца баккха ахь. Цу дин долчу хӀумане, цуьнгара даьллачуьнга хьаьжжина цу тӀера хьан оьгӀазвахана, дин цо эмгараллин хьаллетта. Дена хьоьгара дешнаш. И иштта ахь цунна хӀукм деш лоруш дерг дац. Ахь кафир ву алар санна иштта доккха лоруш дерг дац иза. Иза иштта хилийра, вийна хуьлуш дерг ду, нислуш дерг ду, и дӀа тӀехдолуш ду. И цхьаъ ду. ШолгӀа, Ӏумарс хӀукм ца динера бохург, пайхамар ма ву хӀокху хӀукм деш верг. Пайхамар хьалха лелаш хӀукм дан цига цхьа ма вац, цхьа Ӏумар вац, цхьа Абу Бакар вац, цхьа да вац. Ӏумарс динарг хӀукм дац. И хӀукм деш верг пайхамар бен вац кхузахь. ХӀукм Ӏумарс динарг и ши оьгӀазвахана. Цу хӀуманга, цуьнгара даьллачу хӀуманна догӀуш долу хӀукм дуй, и ду цо багахула дӀа. Цунна хӀукм деш вац. Кхетий? Иза ду. ТӀаккха хӀинца вайчунна тӀе юхадаьхкича, иштта и дерриге даьлла доллушехь хӀинца. И массо а агӀор хаттар хӀоттийна, и жимма а ца кхетам, цига ца буьсийла лууш. Кегадо-кх ас иза. Цхьа кхана юха, масала, цхьаннен дага ца даийта, вайна ца дагӀахь, кхидӀа ладоьгӀучарна, хӀара иштта ма дай, догахь вуьшта ма дай бохуш йолу агӀонаш цига ца хир йоцуш. ТӀам тӀехь ду, керстанех агӀо лаьцна, кер герза лаьцна. Цу керстанахана улле хӀоьттина, тӀом бан бусулба нахана чу вогӀур волчул а чӀогӀа ваха керстанех агӀо ю хӀокхахь лаьцнарг. ХӀунда аьлча къайлаха, ямартлонца керстанех агӀо ю лаьцнарг, бусулбачарна дуьхьал ваьлла, дуьхьал а ваьлла бусулбачарна дуьхьал. И тӀам тӀехь ду юха. ТӀам тӀехь ду хӀара дерриге а. И керстанал хилар тӀечӀагӀдеш ду ХьатӀиб ша а цхьаьна. И мунепкъал ду, и стаг вен кхачош долу ма ду, и дерриге доллушехьа, пайхамара уггар хьалха цуьнан хьуджат хӀоттий. Хьуджат хӀун дара? Стаг кхетавар цу хӀуманах. Хьайгара даьлларг хӀун ду мукъане хаьий хьуна? ХӀара хӀун болх бу хаьий хьуна? ХӀара мегаш баций хаьий хьуна? ХӀара муха ду хаьий хьуна? Хаьа, ХьатӀиб ша баха иза. Муртад ваьлла дина дац хьуна иза. ХӀинца кхидӀа хӀокхахь дийца оьшуш а дац пайхамар цуьнга. ХӀара муртаддал ду хьуна, хӀара керстанал ду хьуна, дин чуьра аравоккхуш хӀума пайхамар дийца оьшуш а дац, хӀунда ша хьан бах, ас муртад ваьлла дина дац хьуна иза. Ас керста ваьлла дина дац хьуна иза. Ас Делаца керстанал дина дац хьуна иза. Бес-бесара дешнаш царна ХьатӀиб ша хьан бах. ХӀинца, хӀей, хӀара керстанал ма ду баха оьший пайхамар цуьнга? Пайхамар мел хо, и ша иштта дина доллушехьа, ша иштта дина дац, цо бохушехьа, дацахь тӀаккха хӀунда дина? Кхин тӀе дӀайоьдучу процесса дӀахӀотта, схьахӀотта, вовшийн ладугӀу. Го баьккхина лаьтташ эскар ду, ишар ма йинехь корта дӀатосур болуш. Амма пайхамар цуьнан царний муха дӀахьуш ду хьуджат? Уггар хьалха цундела вайна кхета дезаш дерг. Хьуджат. Хьуджат хӀоттадар хӀун ду? Ас аяташ, хьадисаш, вай дуьнен чохь интернет масанна а хезаш долуш дуьйцуш дац иза. Хьай дуьйцуш волу, хьуна а ца хууш долу цо аято, хьадисо хӀун баха? А хьуькуш дечарна мичара хуур ду иза? Хьо ца хилча, хьо ай дуьйцуш долу керстаналлах лартӀахь кхеташ. А пайхамар цуьнан царна дӀа муха даьхьий? ХӀокху аяташ дацара, хьадис дацара, кхин дацара аьлла дӀадерзий пайхамар цуьнца? Кхин къамел дан а ца оьшу хьуна, аят, хьадис долуш дара аьлла. Я хӀокху меттехь хатташ а ма вара хьуна дийна аьлла. Я пайхамар цуьнан царний и процесс дӀаяхьий, и кхел еш, и суд еш процесс дӀаяхьий цо цуьнан царний? Мила ву ди цо? Суд еш процесс дӀаяхьий. Цуьнга дӀа а хоттуш, хьала а дугӀуш, дӀа а олуш, схьа а олуш, къамел ца ди цо шимма? Цунах олуш ду хьуджат хӀоттар. Цхьа хаттар дайтахь, цунна хууш хилла-кх ша деш дерг даже, и дар хӀун ду? Цо ца боху хьоьга, ас муртад ваьлла дина дац хьуна. Ас кхечу Ӏалашонна дина дуй иза. Цунна хаьа, хӀара хӀума муртад воккхуш хӀума дуй, керста веш хӀума дуй. Ас цундела иштта дина дац хьуна иза боху. Муха, и муртаддал, керстанал дуй хуушехь, динча тӀаккха а бехказлой. Пайхамаре лакха иза, со хьо реза вац. Ахь яц бахам ду пайхамарам, саллаллаху алейхи ва саллям, елла и бехказло. Хац. Уьш Бадрехь тӀеман хилар бахьана билгалдаьккхира цо, цига хилчара вац иза. Дийр долчу къинна иза цу буй вахана кӀелхьарваьлла тӀехь, масала, цул тӀаьхьа и санна хӀума доьжча, я тахана и санна хӀума доьжча, тӀаккха иштта дан дийш дуй? ЧӀогӀа дика хаттар дара. ХӀара уггаре ца кхетамца вайна юкъахь лелаш дерш ду цу тайпа долу хаттар. Но пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, хӀокхахь бехказло еллера, хӀокхахь хӀара дира аьлла хьадаьлча, хӀа, иза цу хенахь пайхамар иштта цигахь динера иза, а тахана дан ма дац иза. ХӀай, бусулба дин пайхамар заманан доьссина дара. КхидӀа чекхдаьлла бусулба дин. КхидӀа лелаш дац иза. ТӀаккха ламаз цигахь доьссина дара, ламаз хӀун дан деш ду вай? Масала, масал цхьа генара далахь а, цу юкъара хӀуманаш ду-кх уьш. Бусулба динера хӀуманаш иштта оьшуш дац цхьа. Бусулба динехь дерг а хӀара хӀокху заман цигахь доьжна къаьсттина хӀума дара аьлларг а, иштта цхьа кӀеззиг хӀуманаш ду билгалдаьхна. Иза пайхамаран къаьсттина дара, иза хӀокхахь къаьсттина дара аьлла, чекхдаьлла, иштта дӀадаьлла. А важа дерг бусулба дин ду, и масса къематде кхаччалц доьссина ду. Къематде кхаччалц ду цу хӀумангахь далил, къематде кхаччалц ду цуьнгахь масалла. И цу замангахь царна хьала тӀе бан доьссина хьукм дац иза. Хьала тӀе Бадрунгахь хилла вац, цуьнан бина болу сацам бац иза. И динан бин, динехь болу сацам бу охьабиллина, динехь охьабиллина болу бух бу иза. Иза хьалтӀибба кхидӀа къематде кхаччалца дерг ду иза. Иза МуӀаз хьадисангахь далдо. Иза цхьа кхин муьлххачунгахьа иза иштта хила хир ма дай, важа вуьшта хила хир ма дай. ХӀара дин ду, иштта дӀасакхуьйсуш дац иза. Къуръан аяташ ду, хӀора аята цхьана хӀуманна хьокъехь доьссина, цхьана стеган хьокъехь, цхьа хӀума дуьйцуш, цхьа хьал доьжна, цу тӀера иштта доьссина, ша долу дин ма ду иштта доьссина. Амма иза цига доьссина дара, хӀинца кхин зама ма яй дац цигахь. Кхетий, и санна долу хӀуманаш уггар цу Ӏилман цӀарца къамел деш, цу Ӏилманах уггар гена болчу нехан далош долу хӀуманаш ду уьш. Цхьана а кепара, цхьана а Ӏелам стаг цу кепара хьахийна я дало йиш йоцуш долу хӀуманаш ду уьш. Иза шена иза муртадалла дегӀан ховшахь динера-кх цо иза. Цо шен хӀинца Ӏама алар билгал ма даьккхина иза, шен иштта ваьлла а волуш. Иза ховшахь Хьукм девзаш дуй цунна, гуш ду-кх цунна къамелаца. Аса муртад ваьлла дина дац хьуна иза бохуш хилча. И дара хьукм довзуш хилла-кх цунна. Шен деш дерг довзуш хилла-кх цунна, иштта далил тӀаккха а бехказа елла-кх цунна. О, иза дика хаттар дара. И Делера хаа ма царна. Пайхамар де шегара бе, шегара дуьйцуш ма вац иза ахьма. Пайхамар и кехат схьада муха вахийтинера? Делера хаа ма царна вахийтина вацара? ХӀинца бакълуьйш ву я Делера хаа ма царна ду. Иза сайн, со кхеча, дай цуьнан тӀаьхьа тӀедогӀуш цигахь, тӀе ма ду. И пайхамар а волуш, алейхиссалам, цигахь хилларг, масала, цуьнан корта баккхийна Ӏумар хилла. О, чӀогӀа дика хаттар ду. ТӀаккха хӀун дийр дара? ТӀаккха корта боккхур бу. Хьакхетар. Хьагарехь, вайн хӀинца. Вукху баккъал хьадуьйцуш долу дешнаш хьабаккхар, тӀаккха сайн корта боккхуш хилча, ас хӀун дуьйцур дара? Цундела кхетий, цундела и ду и хьуджат хӀоттар. И пайхамар дийна а хилла, цуьнга и сацамаш балуш хилча, хӀара бакълуьйш ву, хӀара керстанал лиъна вац, хӀара кхин лиъна вац аьлла, и тоьшалла дан, я и сацам бан пайхамар хилчам, цо йийр яра и процесс. Амма и воцун дела, бусалба дин юха а ма боху вай, бусалба дин пайхамар вац хӀинца дӀаделий иза аьлла, дӀадолуш долу дин ма дац, и къематде кхаччалц даийтина дин ма ду иза. ТӀаккха и пайхамар дӀаваьлча, и Делера хаа ма царна и хууш дацахь а, хӀокхахь бух дуьсуш дерг хӀун ду? ХӀун ду кхуза бух дуьсуш дерг? Хьуджат ду кхуза бух дуьсуш дерг. Хьуджат цундела хӀоттош ду, и цуьнан даг чуьра дерг хаа йиш йоцун дела, хьуджат хӀоттош ду кхуза. Кхетий, даг чуьра дерг хьаохкуш дерг и хьуджат ду. ХӀокхо кхета а кхеташ дина иза, я цхьа бехказло йита меттиг бу кхунна кхузахь. Кхетий, цуьнан оьшуш ду и хьуджат хӀоттар. Цундела и хьуджат хӀоттийна дацахь, цуьнан луш ю и бехказло. ХӀа, хьуна-м бехказло ю. Хьуджат хӀоттийна дацахь, бехказло ю. Хьуджат хӀоттийча, тӀаккха, хӀа, кхеташ я керстанал дан лууш ву хӀара-м, керстанал дукха безаш дина хӀокхо, корта дӀабохуьйту. ХӀа, ца хилла хӀара иштта схьагуш дерг-м. ТӀаккха цуьнан кӀоргге даг чохь-м цхьа кхин дерг хила там бу, амма и тӀехула хӀинца ма бахара дуй биъна, кхин дина, вуьйлина, хӀун дина, цо цхьана агӀор кеп хӀитто ма мега. Хьуджат хӀоттийча, шен хӀотто дезачара, цу хӀотто дезачунна хаьа иза, и муха хӀотто деза, кхуьнца муха, хӀун талла деза, хӀун дийца деза, хӀун довзий, и дерриге. И кегийча, цуьнан хьагуш дерг, хӀокхо боккъал цакхетам царна дина иза аьлла, хьагуш сурт ду-кх. Цо тӀаккха дӀавало, тӀаккха кхин ма делахь иштта, бехказло дӀавойту. Амма цуьнан хьахӀуттах сурт, иза кхеташ ву, и ширк деш вуй гуш ву, и лууш диний цо. Делан дин ца дезаш, бусалба нах ца безаш, керстанах дукха безаш, керстанех уьш толийтархьама дина цо иза аьлла, и билгалделира-кх цуьнан и хьуджат хӀоттош цу къедан. Цо тӀаккха дӀавало, Ӏумар, хьайн вал бе, оцу. ТӀаккха аса цуьнан и Ӏумар волуш, цуьнан дӀабоккхур бара дерг. Бацара дера. Цундела хьажалахь, Ӏумара до коьрта волчун, и даимана чӀогӀа коьрта дерг ду. До цхьа коьрта верг ду. Кхетий, и ву жоп дала дезарг. Хьуна. Амма и коьртаче хьо дӀахӀоьттича, тӀаккха Ӏумарс муха лар ду хьажал цундела. Мичахь деара вайн масал хӀинца? Дарсехь ма деара вайн? ФикъхӀ дарсехь дара моьтту суна. ФикъхӀ дарсехь дацара. Ӏумарс муха дира? Ло Шем-махкахь боьха къа даьлла цхьаьнгара, аьлла кехат даийтича. Шена иштта и къа даьлларг вуьйш ву, дино вен кхачош ву аьлла хезча, и дуьйцучу юкъахь цхьаммо олу, вай шегара сийсара ма даьлла и къа. Ва муха да гӀолар, тӀаккха вуй дӀавала ма е гӀо аша. Дера, шена-м ца и хьарам дина дуй, бах. ТӀаккха Ӏумара кехат дохьуьйту Мадинате. Иштта хьал доьжна. Ӏумара дуьхьал кехат дохьуьйту. Нагахь и хууш ца хиллехь, Ӏамаде цуьнан. Ӏамийначул тӀаьхьа юха а цуьнгара далахь, дан дезарг кхочушде цуьнан тӀехь. Кхетий, Ӏумарса хӀинца шартехь волчу хенахь муха ларйо жоьпалла? Догахь пайхамарна юххе хӀоьттина волчу хенахь, корта баккха беша ма вацара аьлла, тур даккха хала дац. Амма ша даьккхинчу туьран жоьпалла шена тӀехь йисича Далла хьалха, тӀаккха Ӏумарс дукха леррина лардеш ду. Дукха леррина лардеш ду. Иштта муха нисделира цу Ӏумаре, къаркъа мел схьабалийнарша, къаркъа мел хьабалабо нах. ВуӀу дина, лартӀехь дуьйш. Къаркъа мел кхуьлла. Мегаш дацара и мала. Муха мегаш дацара? Пайхамар замангахь баьхна болу нах, асхьабаш юкъахь. Къаркъа молуш стаг муха ву? Валарам иштта дац, мегаш ду аьлла. Муха мегаш ду, хӀун дуьйцу аша? Аят ду Къуръан чуьра, Аллах шайна луург я ая мала мала ца бах. ТӀаккха мелла кхоха хӀун хилла? ХӀун ду цигахь ца мегаш? Ӏумарса кхин таъвил ду. ХӀо харц кхетта хӀорш шоккхунах лууш долчух, кхета бой дӀабохуьйту, царна гӀаж мишта ца туху. Бехказло локху царна, и догахь даьккхина тур ца доккхина цоккхахь. ХӀара вай хьалхара дийцинарг мелла даӀиф агӀо долуш ду дийцар. Амма хӀара бух болуш долу дийцар ду. ХӀокху Ӏумарса ца доккху и тур я гӀаж царна. Бехказло локху, кхечу муха бац хьажалахь, кхуза кхин тамашийна дерг. Пайхамар замангахь цу къаркъан хьокъехь аят доьссина, къаркъа хьарам дуй хиъна, дӀадаьлла цул тӀаьхьа пайхамар кхелхина, цул тӀаьхьа Абу Бакар кхелхина. ХӀинца Ӏумар халиф веанчу хенахь цу замангахь хилла болчу наха къаркъа муха молу? Мелчам цец ца долу вай. Мала мелла юха и мегаш ду, вай муха мегаш ду, аша хӀун дуьйцу? Дала Къуръан чохь иштта, иштта ца баха, аят далош. Ӏумарс бахана ца кхетам хилла хӀокхуьнан. Вай муха ца кхетам? Кхетама хила тӀехдаьлла хӀума дац цара, история дӀадахана хӀума. Хьо дуьхьал дуьйна кхетта ца хиллехьара, кхета вай. Кхета а кхетта цхьана хенахь, хӀинца хьо ца кхетта муха олу вай? ХӀо, иштта хӀума гӀуллакх. Кхайон, Абдулла, эццахь. Тамашийна дерг, мутаӀеллимаш бац дин цӀарца къамел деш болу. Вай мутаӀеллимашна ца девзаш дерг ду. Тамашийна дерг. Цец буьйлуш. Ва цхьана нахана, цхьана ден хенахь, хӀара дийцина, кхин дийцина, цхьана нахана иштта лел, вуьшта лел, нах ма бу уьш ахь. Ахь хӀун бехказло юьйцу, ахь бехказло хьахехь. Цец буьйлу ахь дуьйцуш долчух. Кхечу агӀор аьлча, кхин цецвала хӀума дац иза. Церан хьолах цецвала хӀума дац, хӀунда аьлча стаг шена ца девзачун мостагӀа хуьлуш ву. Стаг шена ца девзаш хӀума дуй, цуьнан мостагӀа хуьлуш ву. ХӀокхарна ца девза иза, тӀаккха хӀорш цец буьйлуш. Ӏилман цӀарца къамел деш ву, хьо галваьлла а, хьо хьераваьлла а хеташ. Амма уьш цец буьйлуш цара Дала доккху хьуна. Вай доцу цхьа кхеташ боцуш хилла болу нах, уьш ца кхеттера, масала, керстанийн агӀо лаца мегар дац бохучух. Керстанийн агӀо лацар керстанал дуй, уьш ца кхеттера цхьа муьлхха нах аьлча-м кхета вай. Амма и керстанийн агӀо лацар мунепакъал ду шуна, керстанал ду шуна бохуш, нахана дийцина болу нах, юха церан ца кхетам хилла бах ахь. Ахь хила йиш яц бах, бах ас хьоьга. Ахь хила йиш яц бах. Бахий ахь хила йиш яц? Муха ца бах цхьана хенахь, а? ХӀара керстанал дуй хууш, хӀара мунепакъал дуй хууш, керста нахаца вала мегар дац шуна. Керста нахаца церан агӀо лаьцнарг мунепикъ ву шуна бохуш, ахь къамел деш волу хьо, Ӏилма а долуш вала хьо. Царна дуьхьал ваьлла литтина а волуш царна хенахь. А, хьо цу хенахь, юха цул тӀаьхьа хьуна ца кхетам бан йиш ю. Муха ю ца кхетам бан йиш, хьо и мунепакъал ду бохуш лелла вац хьо? Дала пайхамара, алейхиссалату А муха яц? ХӀунда муха яц? Юй далил хӀокхахь ду-кх хьуна. Пайхамар замангахь баьхна болу: «فهل أنتم منتهون؟» Аша Ӏад дуьтий и къаркъа? Эй, совцийша шу цуьнах. Чекхдаьлла хӀара аьлла дӀадерзийна тӀех. МогӀур тоьхна дӀадирзина долу, хьарам дуй дӀадирзина долу къаркъа, ахь ойла йой. ХӀа, хьарам хилла иза-м аьлла, кхетта ша верриге. пайхамар кхелха. Абу-Бакр халифа хуьлу, иза кхелха. Ӏумар халифа хуьлу, цуьнан замангахь цхьамма-шимма, цхьана тобано, масех хӀумано, нах хӀуттий къар а молу-кх. ХӀорш табиӀинаш бац, хӀорш асхьабаш бу. فهل أنتم منتهون, эй, аша Ӏаддуьтий иза аьлла, аят доссош хенахь дийна хилла аша. Пайхамар сацам бечу хенахь и хезнаш бу хӀорш. ХӀора хьайн юкъа а мелла, эй, аша хӀун леладо аьлча? ХӀун мел мегаш дара иза тӀаккха боху? Вай, хӀун мел мегаш дац иза? Шу мел мегаш дуй ца хууш дуй иза? ДӀадойла къамелаш ца деш, хӀокху яхийтал аьлла. ТӀехьажмиш, мел мегаш дуй ца хууш ду шу, хӀокху къамел дан меттиг буй кхузахь? Бац вайна. Бу царна. Ӏилманца Ӏамал ечарна бу. ТӀаккха пайхамар, Ӏумара, и вай дуьйцуш долу и хьуджат муха хӀотто? Цаьрца муха къаркъа мелла? Ва Дала Къуръан чохь иштта ца боху? Кхетий, дац, йо, аша хӀун дуьйцу? Дуьхьал царна дерг билгал доккхий, цхьа а гӀаж а ца долуш, Ӏад буьту уьш Ӏумара. А хӀунда буьту? Ца кхетам хилла церан. Юха тӀехь таъвил олу цунах. Таъвилас бехказло хилар. И вай дуьйцуш дерг ду? Вуьшта аьлча бехказло бес-бесара хӀуманца хуьлу, ца хаарца хуьлу, ца кхетамца хуьлу, таъвилаца хуьлу, иштта дӀа. И таъвилас бехказло юьту Ӏумарс кхарна хӀокхахь. До аято бохург и ду аьлла ойла кхоллаелла кхара, эй, хӀара нах, до и хьарам дуй хиъна кхета а кхетта, пайхамар зама дӀа а яьлла, Абу-Бакр зама дӀа а яьлла, хьан баьхкина нах ма бу уьш, хӀинца юханехьа ца кхетам кхоллабелла кхара, белла, а нисдала йиш ю иштта, дукха чӀогӀа ю, далил и ду-кх хьуна. Нисдала йиш хиларан далил и ду-кх хьуна. И нисдала йиш а хилла, и нис а делла, Ӏумара бехказло ю, цхьа а гӀаж а ца туху, Ӏад буьту уьш. ХӀинца ахьа стагана хьуджат хӀотточу хенахь, дин долуш хӀума, цо и ша динарг хаа хууш, цо и керстанал дуй хууш, и керстанал цо дин далахь, бехказло йоху цунна хӀинца, и цунах ца кхета со. Нагахь санна цо хаа хууш дин далахь, тӀаккха муха бехказло хуьлу цунна, или цхьа бахьана ду цунна цигахь цо и дан лоху цаьрца, иза ца кхетта хьуна со. Хаа хууш динехь бехказло яц де? ХӀаъ, хӀинца и важа хилла дарий пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь Ӏажалахь тӀехвале. Саур дилахь тӀехвале. Хаа хууш деккха бехказло хӀинца, хаа хууш аьлча, цхьа жима ца кхетам цига ца хилийта. Бехказло, вай ма-аллара, маситта хӀуманца ю. Цо хӀуьнан хьайийцинарг бехказло шен цига латтадар иза. Хьажал, цига вале, бехказло маситта хӀуманца ю. Бехказло мича хӀуманца ю, вай ма-аллара, нуьцкъала дайтинехь, гӀалатваьлла динехь, вицвелла динехь, ца хууш динехь, таъвилаца динехь, ца кхетамаца динехь, ва иштта дӀа. Кхетий? Кхеран муьлхха хӀуманца и нисделлехь, тӀаккха бехказло ю. Кхеран муьлхха хӀуманца и нисделлехь. Мича юкъахь? Вай деккха хӀорш ду ца бан, и дукха ду боху вай, и бехказло луш долу белхаш. Иза деккха цхьа ца хаар дац ала гӀерта. Деккха цхьа ца хаар тӀехь вай билгал хӀунда доккху? Йо, мутаӀеллимаш баха дезар ду и хала дерг. МутаӀеллимаш бу бохуш нахана Ӏилман цӀарца къамел дечара муха дала ду хьуна? Масала, хӀара боккха лазам бу. Аса хьокъехьа цхьа хӀума, цхьаммо ширк динехь, цхьаммо керстанал динехь, ахьа хӀун дуьйцу, и ца хууш ма вац иза. Хьуна, суна Ӏилма хӀун ду хаале, дуьйна Ӏилма Ӏамош лелла нах ма бу уьш олу. Вай, и ца хууш хилча, иза тӀаккха бехказло хуьлуш а яц. Деккха ца хаар ца бен хуьлуш яц и бехказло. Ю, дуккха хӀуманаш ду и бехказло хуьлуш, и вай ма-аллара, таъвил, ца кхетам, ца хаар, вицвалар, гӀалатло, иштта. Кхетий, дуккха хӀуманаш ду и бехказло йолуш. Церан муьлхха цхьа хӀума нисделлий цуьнан, и хьуджат хӀунда хӀоттош ду? ХӀокхеран цхьа а хӀума нисделлий цуьнан? ХӀокхеран цхьа а бахьана долуш даьллий цуьнгара и даьлларг? И ду хӀокхахь. ХӀокхахь дерг. Хьан муха елла ю? Оцу юкъара дерг мала дерг ду? О, хӀокху юкъара дерг мила ду? ХӀокху юкъара дерг цхьаллиг цхьаъ дац цигахь. ХӀинца ду Ӏада. А? О, хӀара Делера хаамаца ду. Хьажал. О, цундела вай хӀун элира? Хьуджат хӀотто деза. Хьуджат хӀоттийча, хӀинца ахь бийр болу сацам юкъахьа, хьуна даллий цуьнан юкъахь дерга, ца хаьа иза. Боккъал бакъдерг, и керста вац. Амма хьуна дино елла йолу бакъо хӀинца и керста ву аьлла хьукум дан йиш йолуш бакъо ю хӀинца елла. Ахь хьуджат хӀоттийна. Дедир, амма пайхамаре дерг пайхамар дийна ву, пайхамар Деле хаам бу, цуьнга хӀокхахь хьожа бехк ца веш, Деле хаам царний. То есть, хӀинца хьажа, хьа? Иза же ситуация. Иза хӀума, масала, хӀинца хӀокху заманахь, иза хӀинца соьгара даьлла хилча, ас иза дагара динехь, ца динехь, Аллахьан хаьа, и шуна хуур дац, ас вала дийцахь. Ахь, ас и дуй я хууш дина, ахь шаркъехь корта дӀабохуьйту, масала, ас иза сан даг чохь хӀума дина, уже сан Далла дуьхьал вахча цигахь уже сан. Дала хӀокху жима хьал долу вай кхин цхьа жимма. Иза, и санна хьал нисделла кхин, масала. ТӀаккха со хьуна кхеле охьахиъна, ас хьоьца хьуджат хӀотточу хенахь, и хьуна хьуджат хӀотточу хенахь, суна хӀокхахь цхьаъ гучудала мега хьоьгара. Кхетий хьуна бехказло елла, хьуна бехказло йогӀуш. Гучудалахь, иза хьал нисделла, иза Делера хаам бохуш ма баций, хӀокхахь корта дӀабохуш бу аьлла дац. Иза хьал нисделлехь хьуджат хӀотту дира, хьуджат хӀоттош ду. ХӀинца хьуджат хӀотточу хенахь хуур ду-кх вайна, хьуна бехказло елла хӀума ду цигахь юкъахь я дац. Кхетий хьуна бехказло елла хӀума, хьуна бехказло елла меттиг болуш хӀума цу юкъахь ду, я дац, хьуна хьуджат хӀоттош хуур ду. Цундела оьшуш ду и хьуджат хӀоттар цигахь. Суна Делера хаам боху, Делера хаам боху. Соцунах жи Къуръан аятна битойжа. ХӀокху Бадр гӀазотехь хилла болчарна массарна АллахӀ Дала гечдина. ТӀаккха гечдина хилчи, тӀаккха оцу Къуръан аятна битойжа ца хилла хӀара, амма и ца аьлла Бадрехь хилла. Цигахь хир долу къина гечдийр долуш ду ца аьлла аьлла дера. Цунах юй те аьлла боху, оцу цунна именно, цунна иштта диний те иза, къинаг хилла, кхел йийр йолуш. И цундела вай тӀех ма девлира, ас цундела вай соца соцуш леррина хоьштиг хӀун ду, и ца кхеташ тӀех ма далийта, соцай цхьацца дехьаволуш ву. Вай долу лакха ламаш тӀе хьала а девлла, юха вайна чу дисчул а вайна цхьацца кхеттарг ас массаьрга цхьанна хаттар дуй ладоьгӀуш дуьйцуш ас цундела ду. Аса доггахь, иштта нийса кхетийта аьлла бохуш ду ас. Доггахь вай и цундела билгал муха даьккхира, бусулба динехь пайхамар замангахь хилла и ша хӀуманаш ду, тахана кхин зама ма ю аьлла, иштта хӀуманаш дац бусулба динехь. Кхетий? Иза Бадрунгахь хилла волун дела бехказло хилла цуьнан, а Бадрунгахь хилла вацахьара бехказло хилла яцара бохуш дерг дац хӀокхахь. Кхетий? ТӀаккха и бусулба дин ца хуьлу иза, ХьатӀиби личный дин хуьлу. Бусулба нахана дин ца хуьлу цунах, ХьатӀиби личный дин хуьлу цунах тӀаккха. А хӀара вай дуьйцург бусулба нехан дин ду. Кхетий, бусулба нехан юкъара дин ду. Иза къематде дӀакхаччалц вай дуьйцуча масал ду иза, юкъахьа, хӀара хӀума кху тайпа дерг доьжначунна бехказло хилар гойтуш. Амма и бехказло хилара, хӀара керстанал далахь, хӀара керстанахана гӀо дар далахь, хӀара тӀам тӀехь гӀо лацар далахь, и дерриге доллушехьа, и бехказло, оцу меттигехьа, и бехказло ялара, пайхамаран Делера хаамца вай юьйцучу бехказлонашах хӀума кху юкъа ца нисделлехьа, Делера хаамца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан бехказло елла. ТӀаккха вайн билгал долуш дерг хӀун ду, и керстанал даьллехь, и керстанал керстанахана гӀо дарца, тӀам тӀехь керстанахана гӀо дарца, бусулба нахана дуьхьал валарца иштта долу керстанал и далахьа а, кхетий шу, вай хӀара билгал цхьана Ӏалашонна дохуш ду. ХӀунда аьлча цхьана наха керстанал даьллачун бехказло ялахьа а, керстанаха агӀо а ваьлла, бусулба нахана дуьхьал ваьлча тӀамехь, иштта долу керстаналан бехказло яц боху. Эй, далил мичахь ду хьан? ХӀара керстанал ду, хӀара керстанал ду, хӀокху керстаналлин бехказло ю, вукху керстаналлин бехказло яц. ХӀара дин иштта ловзош дац, хӀара иштта ловзо хӀума яц. ХӀокхунна далил деза, хӀара хӀокху шин кепара декъар далил дуй хьан, дала охьадилла и доцуш ду, дацахь тӀаккха. ХӀара дин ду къематде кхаччалц. Кхетий, иза, и дара, хӀокхунах дерг. Иза, и ХьатӀиби доьжнарг, цига ХьатӀиб воцуш хилла хуьлуьйту вай кхин муьлхха асхьаб. ТӀаккха кхечун елла хир яцара пайхамаран бехказло, хаттар ду-кх вай тӀаккха. Елла хир яра я яцара? Яра дера. Вот и хатта вал со. Цо и Ӏумарс аьлча, къинтӀера долуш волу. Ӏумарс такфир дошнаш волуш, корта хьабаккхийта аьлча. Собар де, Ӏумар Бадран гӀазотехь хилла вац иза. Цигахь мел хиллачунна тӀедийр долчу къиношна гечдийр ду ца аьлла Дала аьлча. И юха, и бахьана дуй те цигахь дерг аьлла, кхин цо далийна бахьана, иза цунна и ца дан, просто Ӏад вуьтуш аьлла дешнаш хӀун йиш ду цигахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏад вуьтуш аьлла долу дешнаша, ХьатӀиб шуна бакъдерг дийци аьлла. А хӀун дийцира ХьатӀибс? Ша керстаналла лууш дина дацара иза, керста вала, муртад вала дина дацара иза, шен даьхни лардархьама дина дара ша иза. ТӀаккха хӀокхо хьовсалаш. Вай жимма алсам юхалиста дезаш нисло. Нисло. Лой, Эдрис. Ша иштта аьлла, ша предвидеть, хьалхе ойла йина алийша ю цо, и къаьсттина иштта жоп. Муха? Ша мунепкъалла тӀе а лаьцна дина дацара хьуна иза аьлча, и иштта дӀадоьрзур дуй хууш. Далил дуй цо, и дин девзаш, лелаш. Далил дуй цо, бо, И ответ ша делча, ша кӀелхьарвала вариант ю шен аьлла. И бадрангахь хилла ву ша, бо, меттиг шуьйцу бо. Ю, далахьа, пайхамарана Делера хаам царна гучудер долуш ду-кх иза. Цо харц дерг долуш ду, амма пайхамара хӀун боху, ХьатӀибо шуна бакъдерг дийци боху. ХӀинца хӀокху дерг вайн билггал хӀун долу? Билггал ХьатӀибс боху бакъ дара. ТӀаккха хьажалахь, вай юхалиста дезаш дерг хӀун ду кхузахь, вайна довза дезаш дерг ша керстанал, сагера керстанал далар маьӀна хӀун ду? ХӀаста юхадаккха дезаш хуьлу. Керстанал далар маьӀна хӀун ду? ХӀинца сагера керстанал даьлча кафир ву боху вай, ширк даьлча мушрик ву боху вай, муртад ву, тӀагӀут ву боху вай. И цуьнгара, и даьлча, и ву вай алар маьӀна, и хьукм, и цуьнан хӀунда ду иза, муха ду иза? Хьажалахь. Керстагера керстанал далар бохург, керстанал бохург хӀун ду? ХӀа? Дела воцург хьайн кхин волу Дела лацар ду-кх керстанал. Да. Керстанал хӀун ду? Ширк ду, милла. Дац, керстанал хӀун ду? Дац, керстанал хӀун ду? И цо динарг дар ду. Аллах, Аллах. Де. ЧӀогӀа хьекъале жоп дара. Цо динарг дар ду. Керстанал хӀун ду? Делах ца тешар ду. Кхетий, и декъ Делах долуш кхидӀа долу манча доьцу юкъе, масала, вай дуьйцу дагар ду. Делах ца тешар, и ду керстанал. Ийманал хӀун ду? И тешар ду. Кхетий, тешар, ца тешар. Тешаш верг, и бусулба олу, ца тешаш верг, и керста хуьлу. Дуьхьа-дуьхьал шен ду яра шиъ. Хьажал шен цара меттиг вайн чӀогӀа коьртиг. ХӀинца стага ша ца тешаш вац ша, вуьшта аьлча, керста вац ша. Тешаш ву ша бахий, мила хили цунах? Бусулба хили цунах? Тешаш ву иза. Ца тешаш вац ша бах цо. ТӀаккха вон стага ца тешаш волу хӀума дикх цо. Керстанал хӀума дикх цо. Дин? ХӀинца цу меттигахь хьоьжуш Ӏаш волу, хьуна хьан гуш дерг сурт хӀун ду? Стага ша Делах тешаш ву бах цхьаъ, а шолгӀа тешаш вац аьлла хӀума ду хьуна цуьнгахь хьан гуш дерг. Тешаш вац аьлла хӀума ду хьуна хьан гуш дерг. ТӀаккха хьан меттигахь хаттар кхолло. Ванах, ара дуьхь-дуьхьал муха хуьлу? Стаг я теша, я ца теша. ХӀа? Теша я ца теша хуьлу? Тешаш волуш, ца тешаш волуш, шиъ а хуьлу, дуьхь-дуьхьал муха хир ду? Я тешаш ву иза, я тешаш вац иза. А шико? ТӀаккха хьан меттигахь кхоллуш долу хаттар хӀун ду? Ванах, хӀокху стага ша тешаш ву бах, ца тешаш волчу, ца тешаш волу хӀума Дела йоккхунга. ХӀун ду кхузахь дерг, хьуна хаттар ца кхолло кхузахь? Ванах, хӀара стага ша тешаш ву бохучух кхеташ вуй теша? ХӀара галваьлла те, вицвелла те? Я хӀокхунна ша деш дерг и ца тешар дуй, и керстанал дуй ца хаьа теша? Иштта дӀа хаттарш ца кхолло хьан кхузахь? Я билггал хаьа хьуна и керста вуй? Билггал хаьа хьуна я керста вуй? ХӀунда ца хаьа хьуна, керстанал деш вац иза? Гал валлар керстанал деш вац иза, да, керста вац иза, да. Дика ду, шен керста вац, амма цо деш дерг керстанал хилча, тӀаккха керста хила ца веза цунах? Ца веза. ХӀунда ца веза? Юкъаверза везарг ца дуьйцу, хӀинца верг вуьйцу вай. Къа даьлла цуьнгара. Амма керста вац. Оцу жимма юхадахана хӀокху тӀера да. ХӀокху юхадевлла керстаналлах кхета деза вай. И цо хууш. И ша хӀара хӀоттош долу хьуджат хӀунда хӀоттош ду? Цунах кхета деза вай, до тӀехула юьйцу терминаш ца оьшу вайн, кхетар оьшу вайн. Цундела стаг ша тешаш ву боху. Иза мила ву? ХӀокхахь ца тешаш верг ву. И мила ву? Керст ву. ХӀинца хӀокхахь стаг и ша тешаш ву бохучо ца тешаш волу хӀума дина. ХӀинца хьуна коьрта чохь ца тешаш верг вац иза. Хьуна ца тешаш верг хила ца веза иза. Амма муха хуьлу хьуна и ца тешаш верг, тешаш волу хӀума дац цуьнгахь? Ду. ТӀаккха хьуна ца тешаш верг хӀунда ву иза? ТӀаккха цига хьуджат хӀоттар. Цу хьуджат туьйсуш дац вай. Хьуна коьрта чохь хӀокху стагера тешаш ву боху, ца тешаш волу хӀума даьлла хӀокху меттигахь. Цакхетам цуьнан бац, цакхетам хьуна бу, цуьнга тӀехьоьжуш лаьтташ волу. Хьоьгахь бу и цакхетам, ванах, хӀара стаг ва мила ву теша аьлла. Кхетий, хьоьгахь бу иза, цундела нийса цунах кхетийта юхадевлла вай догӀу. Хьуна коьрта чохь юй бардак, цуьнан чохь мех цо ша деш дерг нийса ду бохуш деш ма ду. Цуьнан коьрта чохь цхьа а ма дац, хьуна коьрта чохь юй бардак, хьан коьрта чохь дӀайолуш юй бардак. Ванах, хӀара ва мила ву? ХӀокхо ша тешаш ву боху, ну деш долу хӀума ца тешаш долу хӀума ду. Ва мила ву хӀара боху, хьан коьрта чохь хьажалахь. ХӀокхунах цкъа дика вай кхетийталаш. ТӀаккха хьан коьрта чохь гӀоллуш юй бардак, хӀара ва мила ву? Тешаш ву боху ша, амма деш долу хӀума ца тешачеран хӀума доккхо деш дерг. Ца тешачеран хӀума доккхо деш дерг. Ва мила ву хӀара? Хьан коьрта чохь бардак дӀайолаелла. ХӀун дан деза ахь цуьнга? Бусулба ву ала деза ахь цуьнга, цуьнгахь тешаш волу хӀума долун дела? Я керста ву ала деза ахь цуьнгахь ца тешаш волу хӀума долун дела? Ахь хаттича хьуна ваъ цуьнан коьрта чохь цуьнгахь доллург хӀун ду? Хьан коьрта чохь ю бардак ю, хьан цуьнга бусулба ву ца ала ло хьоьга, я керста ву ца ала ло хьоьга. Хьовсалаш, хӀокхара хӀара къамел дӀа ца дан дош, до царна тӀе а доьгӀуш ду вай цкъа. Хьан коьрта чохь и бардак ю. И бусулба ву ала йиш яц хьан, хӀунда аьлча керстанал хӀума ду цуьнгахь. А керста ву ала йиш яц хьан, бусулбанал хӀума ду цуьнгахь. Ла илаха иллаллах боху цо, юха керстанал деш а ву иза. Муьлхарг алахь? Хьан коьрта чохь бардак ю, ванах, ас дан хӀун дан деза цуьнан царна аьлла. Хьуна бусулба дино цундела некъ битина. И некъ биттале хьалха догахь цкъа битинче ца хьовса вай хьуна битина болу некъ. Пайхамар заманга юхадоьлху вай. Пайхамар заманга юхадахча, хӀокху хьан коьрта чохь йолчу бардаккана дукха атта сацам бу, дукха атта решение ю. ХӀун ю? Делера хаам боху, и бусулба ву, вац, цуьнан кийрахь дерг хууш АллахӀ вац. Вуй, цо тӀаккха билгалдоккху, хӀара Ӏадвитий бусулбаниг ву иза олий. Чекхдаьлла-кх иза. Ӏадвитий иза керстаниг ву олий долу билгал. Чекхдаьлла-кх иза тӀаккха. Ва дуйнаш дууш, пайхамар эмкал тӀе ма тийсало, Табук гӀазоте хьабохуш болу мунепикъаш. Оха забар еш ма дара тхо, ловш ма дара тхо, самукъадоккхуш ма дара тхо, керстанал даха гӀерташ ма дацара тхо бохуш, цара бохуш лаьтташехь. «Къад кафартум баъда ийманикум», шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстанал динарш яхийта, яхийта. Эмкал тӀе тийжа душ, текхош эмкало дӀабуьгуш боху шен ца когаш гӀехь, тийсалуш лаьттах. ХӀокхара дуйнаш ду, оха керстанал даха гӀерташ дина ма дацара, хьовсийша. Ши меттиг. ХӀокху ХьатӀибс боху бакъ ди пайхамар, догахь боху, хӀокху тергал ца ди. А мичара ду иза? ХӀорш хаза, ХьатӀиб хаза хаьттий, дониг ирча хаьттий, хӀокхуьнан мара боккха буй, вукхуьнан жима буй аьлла ду иза? Деле хаам. Дац дера. Деле хаам бу пайхамар тӀе бохуша, хӀокхахь волу ХьатӀиб, и дуй бууш хенахь, иштта бохучу хенахьа, и бакълуьйш вуй хууш волчу АллахӀ бах, цуьнан даг чохь и керстанал даций хууш волчу АллахӀ бах, вац и керста, Ӏадвита иза. А догахь болу мунепикъаш, церан даг чохь дуй и керстанал хууш болу мунепикъаш хьокъехьа, яхийта бах цаьрга. ВаллахӀи, оха иштта дина ма дацара, валлахӀи, тхо забарш еш, валлахӀи, тхо ловш ма дара, валлахӀи, тхо хан юуш ма дара, бохуш а, яхийта керстанал дина аша девлла шу бах цаьрга. Кхетий хьо? А даьлларг хӀокхахь догахьа керстанал дарий? Мича догахь, хӀун дуьйцу вай, тӀаьхьа муни ву йо? Муьлхарг хӀун ду? ХьатӀибас динарг. Хьан динарг? Окхар. Лелаш, Табукехь хилларг. Шиъ керстанал дарий? ХӀунда хӀокхахь къобалди пайхамар, хӀокхахь къобал ца ди? АллахӀа хаам бина дена, ерш. И церан даг чохь дерг АллахӀа хьан хаийтира? И церан даг чохь, и керстанал даг чохь хуьлуш дуй иза? Кхин цкъа юхадевлла аьлча, тешар, ца тешар дуй иза? И бусулбанал, керстанал? А хьо теша хьаьнца теша? Куьйгаца теша я лергашца теша я мераца теша? Дагаца. Дагаца теша вуй хьо? А даг чохь дерг хууш верг мила ву? АллахӀ. Кхин цхьа а вац. Кхин цхьа а вац. ТӀаккха и даг чохь дерг хууш волчу АллахӀа хаам бо пайхамаре, хӀокхеран хьалтӀабидан чохь керстанал дац хьуна. А ца тешаш долу хӀума ма ду даьлларг, а иза-м Дала йиш ю, ца хууш, вицвелла, тӀемаваьлла долуш ма ду иза-м. Амма даг чохь долчун тӀе кхин а хӀоттош ма ду и хьуджат. ТӀаккха хӀокхунна даг чохь дерг АллахӀера хаамца пайхамар билгал долу. Цо дуьйцург бакъ ду, цуьнан даг чохь керстанал дац олий. А догахь вукхеран даг чохь дерг керстанал ду олий билгал долу, пайхамар Делера хаамца. ТӀаккха царна такфир до. Кхетий? А пайхамар дӀавели, Делера хаам дӀахеди. А хӀинца хӀун дан деза ахь тӀаккха? ХӀинца муха хаа деза хьуна нехан даг чохь дерг? Дала хьуна цундела, и пайхамар личный дин дац, доцун дела. И вайн цхьаболчара моьттуш долу, вайн юкъахь дукха лелаш долу. И цхьанна личный дин доцун дела, къематде кхаччалц дин и долун дела, хьуна и даг чуьра хаам, и цуьнан даг чохь дерг, шоккха коьрта дерг. Цу ХьатӀиби даг чохь дерг АллахӀ дийца йиш йолуш варий? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ХьатӀиб хьавала веа аьлла, цунна тӀе стаг а вахийтали дуьйна. А хӀунда пайхамарна АллахӀа иза, и хьавала вайтина, хӀара хӀун ду ХьатӀиб, иштта, иштта ду, ва муха ду, вуьшта хӀара ду, ӀатӀий Ӏумар хӀара, и ша дан процесс хиллачул тӀаьхьа хоуьйту АллахӀа цунна, хӀунда? Асхьабаш. Пайхамар личный дин дац иза, кхета? Пайхамар личный дин дац иза. И хьуджат пайхамар дӀаваьлча а дин дӀадаха дезаш ду, цундела пайхамар дӀаваьлча хаам хир бац, амма хьуджат хӀоттар хир ду, и хьуджат хӀоттар кеп хьуна Ӏамош, и хьуджат хӀоттар иштта хуьлий, я и хьуджат хӀоттар царна хьуна билгалдала дезаш ду, и керста ву, бусалба ву, и хьуна хоуьйтуш, и бух хьуна буьтуш, пайхамаре и хьуджат МуӀазаца иштта, ва ХьатӀибаца иштта. Кхетий? Хьуджат хӀоттойта, хьуджат хӀоттар меттиг буьтах. ТӀаккха дика ду, пайхамар дӀавелли стигалара хаам дӀахаьдда. ХӀинца цхьанне йиш яц сацам бан, а, дӀавала, хьо аьппаш буьтуш ву, ахь дуьйцург бакъ дац, хьо керстанах дукха безаш ву, я хьо керстанах ца безаш ву, сацам бан йиш яц цхьанне. ХӀунда аьлча и сацам цуьнан даг чохь иштта ву аьлла, ахь сацам беш волахь, айхьа деш дерг ма ду керстанал. Хьуна нехан даг чуьра дерг мичара хаьа, и АллахӀ бен вац хууш. ТӀаккха хьовсалаш. И пайхамар сацам дӀахаьддехь, и стигалара хаам дӀахаьддехь, хӀинца дуьйш дерг, и стаг даг чохь долчунна хьо тӀекхиа дуьйш дерг хӀун ду? Цхьа а хӀума дац, хьуджат хӀоттар хьуна некъ бу АллахӀ. А хьуджат хӀоттар хӀун ду деш дерг? Хьоьга и цуьнца хьуджат хӀоттош, цуьнца и стагахь дерг толлуш, цуьнан кийрахь дерг хьалаохкуьйтуш, цо и керстанал лууш дина ду иза, баккъала а динах ца тешаш, Делах ца тешаш дина ду цо иза. Я цуьнца цхьа цакхетам хилла те, я гӀалат ваьлла те, я вицвелла хилла те, я цхьана нуьцкъала дайтина те, я ца хууш хилла те, я таъвил хилла те. Аьлла, и дерриге цуьнгахь хьалаохкахь. Церах муьлхха а цхьа хӀума карий хьуна цуьнгахь? ХӀа, тӀаккха мара керстанал лууш ца хилла, хаттар ду сан. Масала, цуьнан ца хууш хиллий карий хьуна, я цуьнгахь таъвил карий хьуна? Хьажал, Ислам, хьан хаттар ду хьуна? Цуьнгахь таъвил карий хьуна? Хьуджат хӀоттош ву хьо. Цуьнгахь таъвил карий хьуна? Цуьнгахь цакхетам карий хьуна? Цуьнгахь ца хаар карий хьуна? Хьуджат хӀоттош. ХӀа, хьуна бехказло ю аьлла, дӀавохуьйтуш ву иза. ХӀинца и стаг шен даг чохь хила йиш юй АллахӀ бакъалла тешаш воцуш? Ю. Ю дерах. Муха яц? А ахь динарг хӀун ду? Ахь хьуджат хӀоттаре хӀун пайда бу тӀаккха? ХӀун пайда бу цунах бохуш берг, хьо даг чуьра дерг хьаохкуш вацара и керстанал, цуьнгахь ду дац, и керстанал лууш цо дина ца дина гуш даккха гӀерташ вацара хьо? Вара. ХӀа? Вара. ТӀаккха ахь и йиш хилча, и тӀе ца кхиа йиш хилча, тӀаккха хӀокхунна маьӀна хӀун ду? ХӀара хӀун дан лелош ду тӀаккха? ХӀара хӀун дан оьшуш ду тӀаккха? Цунна даг чуьра дерг. Ахь хьуджат хӀоттаро и 100% яц хьуна цигахь хьалуш ерг. Кхетий хьо? 100% яц цигахь хьалуш ерг, и цундела везаш ву цигахь Ӏелам стаг. Кхетий, Ӏелам стаг хӀунда везаш ву? Оцу хьуджато 100% яц хьалуш ерг, тӀаккха Ӏилма доцучо охьахаам гуттар а бардак цхьа процент а лур ма яц цигахь. ХӀокху Ӏилма долчо массо а агӀор кегийна, массо а агӀор цуьнан меттиг лехна, цхьанна а агӀор ма-Ӏарттас хӀума дуй теша хьаьжжина, теллина, и ша йолу агӀо кхуьнга чекхъяккхийтархьама бохург ду, и бусулба а волуш, хьоьга керста ву аьлла сацам ца байтархьама, дикка хьоьга и таллийтархьама, Ӏелам стаг ву и дан дезаш, оьшуш ву цигахь. Ну, и цу Ӏелам стаг дича тӀаккха а цо хьуджат хӀоттий, цуьнан хьан билгал делира, хӀа, хӀара-м таъвил хилла кхунна, я ца хууш хилла хӀара-м, хӀа, я хӀара хилла кхунна-м аьлла. Цо бехказло елира, йиш ю иза. И шен даг чохь керст волуш хила дин цо дина хила. Йиш юй? Кхетайо ислам цунах? Йиш ю аьлла кхетайо цунах? Ялахь тӀаккха иштта хьан хаттар ду-кх. И вукху агӀор нисдала йиш ю-кх. И хьуджат хьажалахь, хьуджат хӀоттий, и ахьа дина долчу хаттар иштта оццехь ас стагана масала. Хьуджат хӀоттий, хьан цхьаллиг цхьа, хьан шарӀан къобал ян йиш йолуш бехказло яц-кх хьан. ДӀаваккхар муртад ву аьлла, хьо вейти-кх. Хила йиш юй хьо бусулба волуш? Ю. Дукха чӀогӀа ю. Кхетий? Дукха чӀогӀа ю. Амма ас хӀинца динарг тӀаккха харц дуй? Дац. А хӀунда? Бусулбаниг ца вина? Иштта Ӏа ма алла 100 процентов аьлла. Цига цу агӀора дан йиш ма яц. ШарӀано сайн еллачу бакъонца, шарӀан яьхьна дина ас. ШарӀано сайн еллачу бакъонца дина ас. Амма хьуджат ца хӀоттош дина, шарӀано елла бакъонца дина ас. Хьуджат ца хӀоттош ахь деш долу хьукма, дониг кафир ву, важа мушрик ву, важа ву бохуш, шарӀано елла йоцу бакъонца деш ву хьо. ХӀокхунах ислам цӀа кхийтирий дика? ХӀара ас хьуджат хӀоттош ду, иза цига 100 процент гучу ца яла тарлуш долун дела, и ма хуьлу гучуяккха, и ма хуьлу болх бу цигахь беш. До кегий хӀуманаш тӀехь терго еш болх бу цигахь беш. ТӀаккха и болх бича, ас хьуджат хӀоттийча, суна хьан билгалдала тарло, хӀа, хӀара-м бусулба ву аьлла. Ну, и кӀоргенехь бусулба воцуш. Суна хьан билгалдала тарло, хӀа, хӀара-м кафир ву аьлла. Амма шен кӀоргенехь бусулба волуш. Кхетий? ХӀинца хӀокхахь нийса ца нисделларг, и хьан Далла гергахь хьо дакъаза волуш вац. Хьан нийса ца нисделла, хьо кафир ву аьлла хӀокхахь вен кхачийна вийнехь, хьо Далла гергахь, и хьан даг кӀоргенехь, хьо бусулба хиллехь, цигахь хьо бусулба ву. Ну, со жоьпалла а вац, аса шен дан дезарг ша дерриге нисдинехь, хӀунда вац? ШарӀано сайн еллачу бакъонца дина ас хӀара дан дезарг. Кхетий хьо, шарӀано сайн еллачу бакъонца дина. Кхечу агӀор цхьа жимма, кхечу кепара масал дала до хьуна. ХӀун ю? Тилпо соьгахь ю. Сан ю тилпо боху ас. Абдуллай тилпо хьан яц? Яц, сан тилпо ю, хӀинца соьгара хьан ца ийза? Сан яц, сан тилпо ю, сан киснара хьалаьккхира боху ас. Со хьуна къасто тӀевеана. Къасто тӀевеана, ахь хьукм муха деш ву? Къасто тӀевеана, ахь хьукм хӀинца муха деш ду ахь? Цо бух бала беза ший ю. Тилпо цуьнан кара ю, тилпо цуьнан ю тӀаккха. Абдулла, хьан гайта цхьа далил дуй? Далил дац, хӀинца тилпо эцна хьан вогӀуш вара со, цхьа яц цхьа ма гайта. Хьуна сан ю аьлла цхьа гайта хӀума. ТӀаккха соьга олу, ахь хьайна ахь дуй буй? ХӀун проблема дуй боху? Мисма метта бууш бац вай. ДӀа боху дуй? Тилпо сан ю-кх. Кхетий хьо? ХӀинца баккъал, хьайн баккъал ваьлча, хьайнера тилпо? Абдулла. Кхетий хьо? ХӀинца ахь дина долу, ахь, Абдулла тилпо суна ма елли тӀаккха. Хьо Далла хьалха жоьпалла вац? Вац. Вац. ХӀунда вац? ШарӀано хьоьга, хьуна билгалдаьккхинарг и бакъонаш яра. Кхетий хьо, и бакъонаш ахь лела а ца еш, хьайгара хьукм ди-кх цигахь. Суна хаьа иза, суна хаьа иза, Абдулла ю, дӀалол цуьнан тилпо аьлла. Ахь хьайгара хьукм ди-кх? Ахь дӀаялийтина волу Абдулла яра тилпон. Ну, хьо Далла гергахь жоьпаллехь ву. Даже если хьуна точно. ХӀа, хьо Далла гергахь жоьпаллехь ву. ХӀунда ду? Ахь шарӀан ца дина. Ахь шарӀан ца дина. Иза дацара догахь, Ӏали къедано динарг, Ӏали халиф волуш, цунна хьала ца Ӏара, карум дӀаелла, жуьгтичуьнга шен ламаз дан чувахана аравалий, важа лачкъийна вахана, йо, мича вахана аьлла, уггар чулаьцна хьавалийча, халиф ву. Со къедане ван, суна шарӀанга вала лаьа, цхьаболчара муха до масала? Со шарӀанга волу, шу шарӀанца къасто лаьа суна олий. Волу тӀаккха. Халиф, жуьгти а оьций, къедан тӀе воккху бусулбанех. Ваха хуий, кхел еш хенахь, кхел еш, дуьс нуьйр вукхунгахь ду. ХӀун ду шуьшинна доьжнарг? Жуьгтичо бах, соьгахь нуьйр ду, сан нуьйр сан ду бах. Ӏалига бах, ахь хӀун дуьйцу? Ас иштта, иштта, хӀара, хӀара хиллера, дӀаеллера, со араваьлча хӀара вацара, шен хӀума ю бах. Ӏалига бах, къедано. Ӏали, хьан Дало тоьшалла дуй, далил дуй хьан, и хьайн ду аьлла? Далил-м дац сан, Дала бах. Теш хӀотто валла стаг а вац. ТӀаккха жуьгтичуьнга бах, жуьгтичуьнга. Жуьгтичуьнга. Бусулбаниг ца вуьйцу, жуьгтичуьнга бах. Жуьгти, ахь дуй бу и хӀинца и хьайн ду аьлла? ХӀун проблема дуй бах жуьгтичуьнга? Валлахи дуй, сан проблема ю жуьгтичуьнга дуй бах. Цуьнга бах, ахь дуй бу, дера бу, маса баа беза, маса оьшу, цхьаъ биъча тоьш ду хьуна. ХӀа, эша, шиъ тӀе бу хьуна. Дуй боху вукхо. ТӀаккха къедина хӀун боху хаьий хьуна? Валлахи, я Ӏали, и дуьрст хьан дуй ма хаьа суна. Делахь а, сан бакъонаш хьо евзаш ма вай. Дуьрст жуьгтичун ду, дӀаволла жуьгти, хьан ду дуьрст? ДӀаволла. Кхетий, халифе царна муха деш ду кхел? Валлахи, Ӏали, ахь харцдерг ца дуьйций, дуьрстан тӀехула, нуьйран тӀехула ахь харцдерг дуьйцур даций ма хаьа шена. ХӀара дуьрст хьан дуй ма хаьа шена. Амма хӀара хьан ду аьлла, хӀокху дин бакъонаш царна сан хьуна охьабилла бух бац. ТӀаккха дуьрст жуьгтичун ду, воза леладойла дӀаволло. ДӀаволло стаг. Кхетий, и ду шарӀан хьуна охьадиллина долу хьукманаш, и ду ахь кхочушдан дезаш дерг. Цу тӀехьа тергал деш дац, хьуна хуурш, суна вевза иза, суна ас дукха ма дийциний, со дукха охьахийшина вуй, суна жималлехь дуьйна ас туьха диъна вуй, дац хӀокху юкъахь цхьа чоте. Дин ду хӀара. Цхьанна киснара хӀума дац, озабезамаш бац кхузахь, хетарш-моттарш дац кхузахь. Хетарш-моттарш хӀун дуьйцу? 100% хьуна хууш дерг дац кхузахь цхьа чоте. Кхузахь далил ду. Дуй далил? Дац, дац а дац. Дуй хӀума? Ду. ТӀаккха долуш ду. Цундела хьуджат ахь хӀотточу хенахь, хьуджат иза цуьнан кийрахь дерг хьаладаккха оьшуш ду и хьуджат хьуна хӀотта. Цуьнан хӀоттош ду иза. Сагехьа керстаналла го хьуна, бусулбаналла го хьуна. Ла илаха иллаллах боху цо, бусулба хила веза да, амма керстаналла ду цуьнгахь. Керстанийн хӀума лелош ву иза, керстанан гӀо деш ву иза, ширк деш ву иза, цигахь керстаналла цхьа кхин хӀума деш ву иза, керстанийн хӀума го. Ванна ва мила ву хӀара? ХӀинца ахь хьуджат хӀоттадо, и цуьнан даг чохь, и АллахӀах ца тешаш лелош ду цо и хӀума. Керстанахана гӀо АллахӀах ца тешаш деш ду цо. АллахӀаца керстаналла, и керстаналла долу муьлхха хӀума АллахӀах ца тешаш шен даг чохь, цундела деш ду цо иза. Я цхьа ца кхетам, ца довзар, таъвил, гӀалат, вицвалар, нуьцкъала дайтар, цхьа хӀуманаш ду цигахь. Цуьнан тӀе кхиархьама хӀоттош ду ахь хьуджат. Кхетий оцу хӀуманах? И ду вайн коьртаг. Цундела ахь хьуджат хӀоттийча, хӀокхахь иштта дожа йиш ю, вуьшта дожа йиш ю. Амма и хӀотточо деш дерг ма хуьлу, цунна тӀехь харц хьукм дийр доцуш, цуьнгахь ахка дезаш. Цундела ву цигахь оьшург Ӏелам стаг. Ӏелам стаг вац хьуна, Ӏелам стаг. Мила ву? Къеда. А хӀун башхалла ю Ӏелам стагана, къедана юкъахь? Ӏелам нахана юкъахь чӀогӀа верг олий, цхьана замангахь билгалвоккхуш, къеда ву царна тӀехӀоттош. Цуьнан царна деш ду хӀара. Ӏелам стаг ву олу, хӀа? Ӏелам стаг ву, делахь оцу кхиболчарелла бохь ваьлла хӀара-м олехь, дӀахӀоттош ву. Ӏелам стагана тӀе ван ахь хьукм де аьлча, цо олу хьоьга. Цо хӀун олу хьоьга? Со Ӏелам стаг бен ма вац, олу. Со и деш верг ма вац. А и деш верг мила? Къеда ву иза. Кхин лакхахь верг ву. А со къеда вац, со Ӏелам стаг ву. Масала. Кхетий? А тахана, Ӏункур Къуръан дӀаделча, и Ӏункур дуй ца хууш болу нах, уьш бу и хьукмаш деш берш. Нийса ламаз эца я нийса ламаз дан ца хууш болу нах, уьш бу и хьукмаш деш берш. Дониг кафир вуй, важа мушрик вуй, важа хьунехь динарг вуй. А хӀун боху? Бехказло яц. О, муха яц? Керстанал, ширкан. А хӀокхахь дерг хӀун ду, пайхамар хьатӀавер даьлла керстанал дара я дацара? Дара, дара. ТӀаккха пайхамар цуьнан елларг бехказло яра я яцара? Яра. ТӀаккха ахь яц бохуш дерг, ахь дуьйцуш дерг хӀун дин ду? Со ца кхета. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу дин даций-м кхета со, амма кхин хӀун дин ду ахь дуьйцуш дерг, со ца кхета цунах. И ша и хӀоттийла долу хӀума цу юкъахь дуьйцуш долуш дерг, цу Ӏумарс аьлларг, иштта цуьнан Ӏумаре дӀавахар харц ву, а нийса ву, цу аьлла. Ткъа ша и ситуаци, ну, массо а хьагучу, и ша долу чӀогӀа цу юкъе долу. Керстанал, мунафикъ, ша дерг ду цу юкъе долу. И хьуджат хӀоттар ду цу тӀехь билгал долуш. И хӀоттар чӀогӀа ваха дуй. ТӀаккха цхьа хаттар дара, и цара дуьйла ма тӀехь хилчарна, Аллахо де хир долчарна гечдина бохуш. Иштта нисдала йиш яра иза. Масала, цуьнан корта дӀабахийча, хӀокху тӀе ца тухуш. Хаам бина бацахьара Аллах Дала. ХӀокху тӀе ца тухуш. Иштта цуьнан корта дӀабахийта Аллахо шен цхьа нисдийр ма дуй цуьнан зай ялсамани. Иштта кхидӀа шуьй цуьнан хьакъ луш долуш. Ну, хӀара ша пайхамар замангахь хила йиш яцара, хӀунда аьлча пайхамар беш болу сацам, цо и нийса ца бахь, Делера хаам хьакхачале цо и бахь а, и нийса ца нислохь, хьолехь Делера хаам бу хьабохур болуш. Кхетий, масала, пайхамаран дагадогӀарий, цуьнан. Аса боху, цигахь оцу тӀамехь хиларш буй, цаьргара дожийш ярий? Цу де бац. Цаьргара дожийш ву. Иштта и цхьа хӀума лур а бежана, бахьана и долуш, и доцуш, кхаьчна боху. Бахьана и долуш, бехк бу. Цунах гӀоьртина и хӀума ведар. ХӀара ша хӀума цунах гӀоьртина дац. А вуьшта уьш къиношна гечдийр ду, и цаьргара дер дац, хууш волчу АллахӀа дина ма дай царна гечча. Амма хӀара цунах гӀоьртина дина дац, пайхамар кхузахь бехказло елла. ХӀунда аьлча цунах гӀоьртина далахь, хӀара тӀаккха и вайна дина ца хилар, и ХьатӀиби личный хилар иза. Хетий, оцу дин юкъара и хӀума, и ХьатӀиби личный хӀума хилар, вайна дина ца хилар цунах, бусулбанех дина ца хилар цунах. Цундела и къематде кхаччалц долу дин ду. Цундела бехказло АллахӀе и хаам хилар вара, иштта бехказло ю цунах а кхузахь. Оха дуьненахь долу хӀумаш, цо дина долу хӀумаш юкъера, я и ду, я хӀара ду аьлла бехказло ю цунна цигахь цхьаьна. Бо ас, и ду со ца кхуьйту. Ас цундела хьовсал вай юкъа цу тӀе дахар. Ас цундела и керстанал и даг чу со юха хӀунда ваханера, хӀокхунах хӀотта ван вара со. И керстанал ша хӀун ду, и долу даг чохь, хьо тешар ца тешарах доьзна дуй иза? Вай цундела и кхетадера. ХӀинца ХьатӀибера даьлларг ца тешар хӀума дуй? Ду. Ца теша ца хилла иза. Ца тешар хӀума дуй ХьатӀибера даьлларг? Ду. А ца тешаш хиллий иза? Ца хилла. Мичара хиъна хьуна иза? Цо хьаьлла. Ца хиъна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делера хаамца царна ца хиъна иза? Пайхамар, Ӏалайхи. Пайхамар хьаьлла. Цо аьлла, бакъвеш ву аьлла. АхӀа, цунах хиъний вайн, цуьнан и даг чохь ца хиллий иза. Во, и даг чохь цуьнгахьа хилла ца хилла хаьа. Да, и кхин со хӀинца аьллачун тӀера. Оьшуш дара вайна и хьуьжат хӀоттадар. И даг чохь цуьнан керстанал хилла я ца хилла хаархьама оьшуш дара хӀинца аьллачух дӀа иккхира со. И ша хилла хӀума дац. Цигахь и цуьнгара доьжнарг и, иза, иштта чӀогӀа дийца дезаш дац иза. Цигахь билгал долуш дерг, и хӀинца оккхул чӀогӀа доьжна хӀума, и хьуджат хӀоттар. Бехказло хилар. Хьуджат хӀоттар, бехказло хилар. ХӀа. Вуьйцу. Кхин олуш хилчун тӀера. Ас тӀе хьан вохуш волу юкъара иккхина. Юха, юха. ХӀун бахьанца елла ю и доцург? ХӀун ду цигахь дерг аьлла дара ас вай дин. Бехказло хӀун дан елла ю, хӀа? Цундела ас керстаналлах цуьнах ди, и суна висла йолу дийца ма делла. Керстаналлах юха вай цундела дахана. И керстанал хӀун ду? И бехказло хӀунда луш ю? Цуьнан даг чохь и керстанал ду дац хьажа луш яра и бехказло. Ахьа меттигахь цуьнан даг чохь и керстанал ду дац хиъна? Хиъна. ТӀаккха ачалалла. ХӀинца хӀокху вай дагардинчерах муьлхха хӀуманца кхуза и коьрта дац. А хӀинца цо и Особенно хӀокхерах и ца хаар, цуьнан таъвил дар коьрта дац. ХӀора хӀуманаш вай хӀунда лелош дара? Мича кхача лелош дара? Цу чу даг чу. Даг чу кхача лелош дарий вай? Даг чу кхача оьшуш дарий уьш? А хӀокху хӀора хӀуманаш лело ца оьшуш, пайхамар ву Делера хаам бохуш. Цо билгалдаьккхи, цуьнан даг чу кхача. Дац цуьнан даг чохь керстанал. Цо дӀаделира. Кхетий? Ахь хӀинца долуш долу вай хьолаца, ахь Вайн хӀорш дитина. ХӀа, хӀа. И вай егга. Цу даг ша хьо хьадийцахь, шена и ца хаар, аьлла, оцу хӀуманна тӀе юха ван веза. Дийцарца дац, хьуджат хӀоттош. ХӀа, хӀинца йиш яц, вот тӀе вохуш, нийса вохуш со. ХӀинца долу ситуаци, вай долуш долу хьал, вал со. Суна ширк деш гуш ву, кхетийта цхьаберш боху со. Я керстанаха гӀо деш ву иза, я керстанал деш ву иза. Я керстанаха ца ваьлла. И хӀума сайн гуш хилча, суна цо мел лелош дерг, иза шадерг куфар дуй гуш ду суна. И шадерг ширк дуй, куфар дуй, и шадерг хьагуш ду суна, цо мел лелош дерг. Амма сан дагца иштта ду иза, хьагуш ву суна, и шадерг дуй. Ну, ас цунна и такфир дохуш дац боху, ас ала, цунна и хьуджат яьлла еза, оцу ахьа ма-аллара болуш болча, церан шеца хьуджат яьлла еза шух цу стагана ю, хьуджат юх цунна вайн оьшуш. Ас цунга ву аьлла. А так цунгахь дерг шадерг вайн гарехь, иза куфрал дукха дуй цунгахь цо лелош дерг. Иштта боху я? Ас ца боху, кху пайхамар дина. Ну, иштта дуй боху. А вуьшта ахь цунга Даьлларг пайхамар гуш керстанал дарий? Дара. Пайхамар хьуджат хӀоттийрий? Цо ду элар. Бехказло елирий? Вот, я вот, шух со. О, изза ду. Стагера керстанал даьлла, ширк даьлла, тӀагӀутал даьлла, ва керстанахана гӀо дарца хуьлийла иза, Дела воцчуьнга дехарца хуьлийла иза, башхаллица муьлхха ширк, муьлхха керстанал, муьлхха, Муьлхха, хезний хьуна дика нах? Муьлхха боху. Ва и муьлхха а ду кхета дезаш. Ас имя дийцча, нийсдерг гайтча, хьан тӀе валийча, имам тӀе И муьлхха дерг цуьнгара даьлча, и муьлхха дерг цуьнгара даьлча, хӀинца цуьнан дан дезаш дерг хьуджат ду хӀотто дезаш. Хьуджат хӀотто, и имаман тӀе вало везаш вац, иза пхьарран тӀе вало везаш вац, и моллан тӀе вало везаш вац. Иза Ӏелам стаган, Ӏелам стаг къедано, цуьнца охьахиъна, и вай юьйцу процесс ян дезаш. И вацахь, шен Ӏаш ву. Вацахь, са хӀун бала бу? И цхьа а хӀума цу ситуацис дистар дезаш ма дац вай. Вай бала бац. Цигахь шадерг билгал долуш дерг, цу сагаца хьуджат тӀе хӀоттийна, къепалш шен боху дезаш хилар. ТӀаккха и Ӏа тӀаккха Ӏари. Цигахь цуьнан и пайхамар асхьаб волу, цундела цуьнан иза иштта хилла. Ай, са да ца дийза. Цуьнан доьзна дац, цуьнан дац де, дац де. И шадерг вайн дикин масалш ма ду. Ша доьжна долу хӀума ду цига коьрта. Билгал долуш дерг цуьнан хьуджат хӀоттийна. А из да ца дийза яхаш ма дий кхара дуьйцуш дерг. А цундела муьлхха стагера, масала, ширк дели, керстанал дели, дин вохош муьлхха хӀума дели, хуьлийла и керстанахана гӀо дар, хуьлийла иза Делаца накъосталла, хуьлийла и Дела воцчуьнга дехар, кхайкхар, ца хаьа, хьайн луъург алахь. И муьлхха долу ширк стагера дели, и даьлча, ахьа, хӀенехь, хьо кафир ву ца олу, хӀунда пайхамар хьан тӀе бен ца элира? Керстанал дацара хьан тӀе бен даьлларг? Пайхамар цуьнга иза. Элира пайхамар. ТӀаккха ахьа ма ала, пайхамарах тера хила, пайхамар некъ лелабе боху вай хьоьга. ТӀаккха пайхамар некъ лелабе аьлча, хьо мурджиит хуьлу наха. Кхетий хьо, мишта тӀера дӀа ду дерриге? Хьажал, тамашийна дерг, тамашийна дерг вай цкъа тохара церан. Нахаца долуш долу хӀума, ахь пайхамар некъ лелабайша, йо, аьлча, пайхамар некъ лелабайтийша вайга, аьлча, пайхамар кхетам тӀе юхадахийтийша вай, аьлча, наха хьуна тӀе тилла а ца туьллуш, цӀе ца юьсу. Ахьей, пайхамар хилла кхетам хӀокху хьокъехь, хӀара кхетам, хӀара Ӏакъидат, пайхамар хилла кхетам ма, цо хьуджат хӀоттийна, цо бехказло елла. И цо санна, цо ма-дарра леладай вай хӀара аьлча, дӀавала хьо мурджиит ву. Ткъа бийш бий те пайхамар? Дика ду, кхечаьрга баккха ахь. Эй, пайхамар ма-хиллара дийций вай, Аллахье куцош, Аллах стигалахь ву, Аллах куьйга, ког, юьхь, кхидӀа долу куцош ду Аллах. Цу пайхамар иштта дийцина ош, Къуръано, хьадисо иштта дийцина вай. ДӀавала хьо муджассим ву, боху кхечара. Эй, пайхамар лелийнарг леладай вай, ма леладай вай, пайхамар лелийна доцуш долу бидӀат, мовлад, зуькар, кхидӀа Ӏаддиди вай, дӀавала хьо ваххабист ву, боху кхечара. Ойла йой, хьо цхьана стеган маса цӀе гулло, ахьа массаьрга бохуш дерг цхьа хӀума ду. Пайхамарна тӀаьхьа дахийтийша вай баха. ХӀокхаьрга, эй, пайхамарна тӀаьхьа дахийтийша вай баха. ХӀокхаьрга, эй, пайхамарна тӀаьхьа дахийтийша вай баха. ХӀокхаьрга, эй, пайхамарна тӀаьхьа дахийтийша вай баха. Ахь шайга лаьцна дуьйцуш дерг хӀун ду хьаьжжина, хӀокхара хьо мурджиит ву баха, хӀокхара хьо муджассим ву баха, хӀокхара хьо ваххабист ву баха. Хьо цхьанна луш цӀе. Ахь бохург, хӀей, хӀун ду соьгара даьлла? ХӀун къа латийна ас и цӀераш суна тӀе дахка? ХӀун ду соьгара даьлла? И мостагӀалла ахь соьца лаца, со вон маьждиге ца ван, соьца, аццул хьо гамвелла охьахаа, соьга ладогӀа стаг ахь ца вита, дарс ладогӀа ахь ца магада, аццул ахь и ша йолу харцо тӀекхолла, хӀун даьлла соьгара? Пайхамар бохург де баха, пайхамарна тӀаьхьа гӀо баккха. Кхетий? И ца баккха али, и пайхамар ца бохуш дерг баккха али, цхьа хӀума суна хьан вали билгалдаккха, хьайн луъучу хенахь буьйсанна кхоъ даьлча вали, ас тӀе лоцу хьуна бохуш, мохь бетта ахь легаш дакъадаллалц. Вац хьуна тӀе ван, ахьа пайхамар бохуш дерг ца баккха, хьажал хӀо меттигахь, хӀара, хӀара ду пайхамар ца бохуш дерг, ахь дуьйцуш дерг аьлла. Хьуна тӀе ван стаг вац. ХӀокху агӀонех, хӀокху агӀонех, хӀокху агӀонех, цхьанний агӀонех хаьа. Амма цара массара а хьуна тӀе тохкуш йолу цӀераш цхьана минотана сацош яц. Хьоьга нах къахкабо, хьоьга хьо мага ша дерриге а хьуна тӀехь. И цӀераш тӀе хуьлу, ша дерриге хуьлу, ахь бохуш дерг пайхамар бохург дахийтийша, цунна тӀаьхьа дахийтийша вай баккха, хӀума ца баккха. И шайн ма хуьлу керстанашна тӀе болх беш санна дац, цара лелийча. Иза цигахь доцург пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, елла бехказло яри, и оцар кхин меттиг ю цигахь, и нисъяр пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Мас езон. А, уьш кхоччуш бен вац. Хьайн заказ хьаяйта, дӀайойтур ю кхо. Са яц, просто и даима вай, и доцург цу тӀехьа кхинарг дуй те аьлла хаттар. Ду дера. Ду дера. Иза вай до. И цхьа даимана вуьйцу, и цхьаъ волу дера, дехьа, сехьа, цхьа именно. Вац дера. ХӀора, хӀара сиратангахь ас дарс яц, цига тӀе нисделла. Сират дуьйцуш хьадогӀуш, оцу меттиге тӀе нисделла, цу Аса тахана доцург хьо интернет а, уьш дуьйцуш хенахь, ма дуй, хӀара хьал тӀера ма даьлла, а, вай далил, жайна дуьйцуш хенахь, хьал далилаш билгал ма дина. Абдулла, ша ситуация, я? Цо цуьнан бехказло елли, цо цуьнан бехказло ца елли, и хӀума кхин хӀуманаш дуй. Хьуджат цуьнан хӀотто еза. Хьуджат хӀотто еза. Хьуджат хӀотто еза, бехказло ю. Бехказло, Аллахь елла бехказло ю. Ну, просто цу ша, цу, ну, хӀинца суна данный момент, хӀинца со кхетар яхьа, цхьана хӀинца оцу гуш ширк яла, дагахь ас сайн хӀара ситуация дагаяьлла, да? Я, айнах саг, ну, къедно, хьуджат еза тӀаккхий бен. Со цунна цхьа и кафир вала, цхьа хӀума вала, со тӀехь дац. Иштта дагадогӀур дара суна. Бехказло хилар далилша, Абдуллас бохуш дерг, дуккха а ду. Амма цу далилшаха хӀинца къаьсттина хӀара далил чӀогӀа коьрта вайна. ХӀара стенна оьшуш ду, хӀара а бехказло ю аьлча, керстанал шегара даьллачун бехказло ю аьлча, цхьана наха, хӀа, ю ала тӀе баьхкина, хьалха ца хиллехь. ХӀа, хӀа, чӀогӀа бехказло ю ала тӀе баьхкина. Цхьацца ширканашкахь, керстаналшкахь. Наха царний ваьлла бусулба нахана дуьхьал валар долу керстанал дуй, цу керстаналлехь яц бах. ХӀокхахь уггар хьалхара дерг, уьш мишта тевжина доькъуш ду ахь? Керстанал, и шадерг цхьа керстанал ду. Кхетий, керстанал ду. Иза важа шадерриге керстанал, муьлхха керстанал, цхьа керстанал ду. Керстанал динах аравоккхуш долу ду, муьлхха дерг хилча. ТӀаккха хӀокхахьа, хьо я керстанал хӀун ду кхеташ вац, я хьан далил хила деза. Хьажал, хӀара кхин керстанал ду, хӀара цхьа супер керстанал ду, цундела хӀара керстанал даьлча яц бехказло, кхидолу керстаналш даьлча ю аьлла. Дуй и далил? Ма Ӏартас хӀума а дац цхьанна дерг. Адла а деш де керстанал ду аьлла, ала деза цунна, керстанал ду, хьан хӀума кхин хьаваьлла, керстанал ду деш ду. Ала деза аьлчи, а олуш дала. Са хьукм дар. Хьукм дан йиш яц-кх. Ткъа хӀинца и бехказло елахь а, керста нахана, бусулба нахана дуьхьал волуш, керста некъа агӀо лаьцна долу керстанал дуй, цуьнан бехказло яц баха буьйрдалла. Керстанал хӀун ду ца хууш болу нах. ТӀаккха до юкъашкахула кхин хӀун леладо, цхьа шайн кусе хьаьжжина, шайн заказ йоккху, хӀинца иштта аьлларг вала вен Ӏелам стаг бохуш. До дагадогӀу шуна диъ сахьтехь телеграм чохь веана хилларг. Цхьа Дала нисдира суна иза. Нис куьйгаш кӀелла. Цхьаъ вала вен, суна го гатбеш, хала деш бах цо. Вай заманара ца вен суна, хьалха замангара цхьаъ вала вен бах. Доккха ширкангахьа бехказло ю аьлла, цхьаъ вала вешийна бах. ТӀаккха цо и къамел дешшехь сай хьаэцна долу тептарш тӀехьоьжуш, нисса тӀе нисло-кх со. Аса валло-кх цунна. Цунна веш волу хьалха замангара, цунна дезаш долу и доккха керстаналлах долу бехказло йолуш, доккха керстаналла хьокъехь бехказло йолуш. ХӀун тӀем тӀелаца бохуш ма дацара иза. Просто хьоьгара и хьо кӀелвита олуш дара-кх. Иштта долу по заказу хӀумаш хуьлу. ТӀаккха до хӀуманах ца кхеташ болчарна хӀума, иштта долу хӀума ахь аьлча, тӀаккха хӀокхунна дало ца хила, суна, масала, ца хила йиш ма яра иза. ТӀаккха вукху Дала деалларг дало хила-м ца хилира цуьнан, масала. ДагадогӀу хьуна. И санна хӀума дагадеана хьо Ӏеха ца оза дезаш дерг дуй. Керстанал, и муьлхха керстанал цхьа керстанал ду. И керста нахана гӀо деш волу керстаналлий, Дела воцчуьнга доьхуш волчу керстаналлий, важа хӀун аьлла керстанал, къеш дац, уьш цхьа керстанал ду. Ас дерриге керстанало динах цхьатерра аравоккхуш ву. Айн со кхара хӀун до хьуна хьан бохий? Ахь бехказло ю керстанал даьллачунна, ширк даьллачунна бехказло ю, цунна хьукм деш дац аьлла, Ӏайнех, минех, хӀара важа Ӏилманах къоппагар боккха. Церан дешнаш хьадала доккха. Ала хӀума доцуш тӀе мисний хӀинца тӀехь. Хьалха кхечӀа а дийцина, хӀинца дан хӀума доцуш тӀе бисина. ТӀаккха хӀинца къобал а дай, тӀаккха хӀинца волу келкарийн болу хӀилла муха ду. ХӀан, цара дуьйцуш иштта керстаналш ду, ну, ахь гайтахь суна цхьана Ӏелам стеган къамел, керстанех агӀор ваьлла, бусулба нахана дуьхьал ваьлла, цигахьа калашник автомат кара а эцна, кога йоьхнарш, ботинкаш а йолуш, бӀаьздехкина касио сахьт а долуш, керстанал динарг. Цуьнан бехказло ю аьлла гайтахь суна, хӀай, хьан закаш царним дац соьгахь. Ну, а далийча, хӀан-хӀа, цигахь цо вуьйцуш верг, коьртехь хурашка йолуш волу верг ву, а догахь верг хурашка йоцуш верг ма ву, тӀаккха иза ца вуьйцу цо. Кхетий, иштта Ӏовдалмаш. ХӀей, керстанал ду хӀокхахь дуьйцуш дерг. Хаттар хӀун ду, керстанал даьллачун бехказло ю я яц? До, детский садехь волчун дала, доцца хаттар ду иза. Ю бахахь, яц бахахь, ши-ши къамел ду. Нагахь ю бахий, яллахь тӀаккха. Иза хуьлийла маӀаш йолу керстанал, и хуьлийла кога калош йолу керстанал, и хуьлийла кало эцна я герз эцна керстанал, башхалла яц. Керстанал, шадерг цхьа керстанал ду. ХӀинца и даьллачун бехказло юй, юй, дуккха далилаш ду. Амма церах къаьсттина чӀогӀа далил, церан букъ кагбош долу далил хӀара ду. ХӀинца и царна йийш йолу по заказу долу далил дац, и керстанахана дуьхьал ваьлла, тӀом беш, керстанах хуш долуш веллачун керстанал бохуш дерг дац, и царна йийш йолу нийса по заказу далил хӀара ду. Дац. Вай цундела хьалхара билгалдаьхнарш, цхьанна шен коца иштта дац, вуьшта дац аьлла, шен ойла хӀоранга маьрша схьа алий, цундела догӀуш дара вай хаттарш деш билгала, хӀокхо ХьатӀибо динарг керстанах агӀо лацар дуй? Керстанахана гӀо дар дуй? Ду. ТӀам тӀехь керстанахана гӀо дар дуй? Ду. Кер герза а эцна, и керстанийн эскар юкъавахарал чӀогӀа гӀо дар дуй хӀара хӀинца хӀокхо динарг? Ду, ду. ТӀаккха цигахь а елла-кх бехказло, далил ду-кх хьуна. ТӀам тӀехь хиллачунах бахар яхь, далил хӀара ду-кх хьуна. Цундела чӀогӀа коьрта далил ду хӀара, церан букъ пӀендарш юкъайогӀу чекхдолуш далил ду хӀара. Цу хӀуманна. Декъа доьху цара, муртадалли. Муртадалли, керсталли, мушрикалли. Иштта ца довзар ду-кх цундела. И ширк дина араваьллехь муртад ву, и керстанал дина араваьллехь муртад ву, и Деле кхайкхина араваьллехь муртад ву, иза керстанах гӀо дина араваьллехь муртад ву. Муртад динах араваьллачух олуш ду. Ширк Делаца накъост лацар ду, керстанал и оцу юкъара ца тешарчух дерг ду. И терминаш шаьш юьйцучу терминаш ду, кӀорге яхча Ӏаш, цундела ма боху, кхеташ а ца хуьлу. Цу терминашха шаьш юьйцучу, цу терминашха кхеташ а ца хуьлу. И ду вай лазам, боккха лазам, и бу вай лазам. И дуй. Ӏилман цӀарца къамел дечаьрца, хьан нислуш дерш, хӀара лазамаш ду. Муха Ӏилман цӀарца къамел деш, хьо галваьлла хеташ, хьуна Ӏакъидат хьеха гӀерташ, доккха деза къамел царна хьан вохуш волу стега хӀокху кепара цхьа а бух боцуш Ӏилмангахь далаво, балаво я буьйцуша цхьаммо галваьлла аьлла хӀума доцуш долу хӀуманаш, валлахӀи, дуьйцу-кх иштта цу кепара дӀа. Ас хӀинца юкъадалийна долу, ас юкъадалош дерш, дерриге сайн нисделла, Ӏиттаделла долу хӀуманаш ду-кх. Муха цхьана хенахь, хаа а хууш хилла волу стаг, юха ца кхетам беана ала воллу хьо. Ца воллу алам, долуш дерг ду-кх иза, хьуна ца довзар, хьо цец ма вийла. Хетий, а и хӀуманаш мутаӀеллимаш царна нислуш ду. МутаӀеллимаш ву, цӀераш царна нислуш дерш ду уьш. Хетий, и бу вай лазам, боккха лазам. Нахана и мутаӀеллим верг ца вевза воцург, и Ӏилма дерг доцург, и Ӏилма эцна ца эцна, мичахь и дерриге ца хаьа, цхьа Ӏавелла аят, хьадис дуьйцу, чоккха хьенехо аьлла, минехо аьлла, аьлла, цхьана юххе дошам мийлина, цхьана жайна а кегийна, цхьана дешнаш а далош, охьа ма хиънехь, а цо дуьйцург Ӏилма хета, цо буьйцург цхьа кхетам хета, цо буьйцург цхьа бух хета, цо дуьйцург Ӏелам нахера Ӏилма хета. Адам хьере хилла лела тӀаккха цу тӀера дӀа. Амма Ӏилман юкъа дехкича, Ӏилман юкъахь дуьйцу хӀуманаш дац, керстанал, керстанал, керстанал ду керстанал. И керстанах гӀо динарг, и муха динарг, шадерг цхьа керстанал ду. Ахь хӀинца иштаниг дала делла, вуьштаниг дала делла, Ӏилма долчу нахана юкъахь цу тайпа къамел хила а ца хуьлу, хила а ца деза и къовсучу хенахь а, къовсуш дерг хӀун хаьа декъа бехказло ю я яц хуьлу. Ялахь ма и массанхьа а ю, яцахь и цхьанхьа а яц. А вай дерг хӀун хуьлу бехказло ю, хьан ю? Доцу, цхьа мисканаш бац, царна бехказло ю. А ни мисканаша, хьан царна бехказло яц. Эй, оццул Ӏовдал ма вала. Я хьо оццул Ӏовдал вуй хаа, хаа мо нима гӀайда нахана. Мискачун бехказло йолуш, ни мискачун бехказло йоцуш. Когаш кӀелахь волчун йолуш, коьртехь волчун йоцуш. ХӀун дин ду ахь дуьйцург? ХӀун Ӏилма ду ахь дуьйцург? Ӏилман юкъахь дан дац уьш. Цхьанхьа хьуна каро дац и хӀуманаш. Хило, цхьа а бало бух болуш дац и хӀуманаш. Дониг коьртаниг вуй, дониг когаш кӀеларниг вуй. А башхалла хӀун ю? Коьртачуьнгара, когаш кӀеларчуьнгара даьлларг хӀун ду? ХӀун ду даьлларг? ТӀаккха керстанал ду-кх. Валлахь, каьрчун шиъ а ву, вацахь, цхьа а вац. Хьуна хьан озабезамаш царна хӀокхо хьуна мийра тоьхна долчо цӀара тоьхна. Хьо цӀара тоьхначун къинтӀера волу, мийра тоьхначун ца волу. ТӀаккха хьуна хӀара кафир хуьлу, важа ца хуьлу. Дац иштта дин. Хьан по заказу, хьуна дезачу кепара, хьуна томехь дац иза. Делан хьукма, иза хьайн оьгӀазлош, хьайн мостагӀаллаш, хьайн цабезамаш, уьш хьайн къастане. ХӀокхахь дерг Делан хьукма ду, Делан дин ду, и ша ма-дарра Ӏад дита и ма-кега. Цунах кхеташ дац адам. И хӀума чӀогӀа нисбелла, и хӀокхарна нисбелла сан. Шайн долу цара мел цӀе мел йолуш ду, хӀума суй хьа. ЧӀогӀа ду. Иштта дара, хӀокхунах иштта мутт даккха лууш дара вай. Кхин ас дӀадаханчу юкъара цо динарг иштта ма дарий, вуьшта ма дарий аьлла долуш долу хӀума юкъадилла далахьа, доккху вай цунах дерг. Суна чекхдаьккха тӀаьхьара кхузахь ала лууш дерг, ахь хӀинца тӀаьхьара аьлла долуш, иза бехказло елахь массарна а бехказло ю, яцахь цхьаннена а бехказло яц аьлла долуш долу хӀуманна тӀехьа, хӀокхо динарг жима гӀийла ду, хӀара Ӏад дуьту вай, хӀокхо динарг доккха ду, хӀокхунна ца ло вай иза, доцуш, или ду, или и дац иза. Бехказло. Амма со кхетарехь, хӀинца вайн хьагуш долу хӀуманаш царний ширка а ду иза, хӀинца вай дуьйцуш дерг дукхох дерг, паьсхашан, керстанан бохкаллаш хуьлу, хьагуш долу хьолаш царний цара лелош дерг шадерг ширкал, муртадал ду-кх шадерг хьагуш долу суртаца царна. Амма хьайгара хьукам царна хӀара ву аьлла ца доккху ахьа, или АллахӀе дуьту ахьа иза, или шен Дела кхере дӀалоккху ахьа, иштта кхеташ ву-кх со оцу хӀуманах. Вайн хьагуш долчу суртаца муртадал го вайна, амма вай цигахь дан догӀуш дерг хӀун ду? Шен кхеле дӀаделла-кх вай иза. Иштта бохуш кхеташ ву-кх со, ахьа бохуш долу. Керстанал ду. Дац ца боху вай, дац ца боху вай, я ду, ву ца боху вай. Керстанал ду, гечдерг. ХӀун ду керстанал? Керстанахан, бусулба нахана дуьхьал ваьлла керстанех агӀо лацар керстанал ду. Дела воцчуьнга дехар хӀун ду? Ширк ду. ТӀаккха керстанал деш верг, ширк деш верг мила ву? Кафир ву, мушрик ву. ТӀаккха до хьенеха, и керстанех агӀо лаьцна волу, я и Дела воцчуьнга доьхуш, и ширк деш волу, и хьенеха, и мила ву тӀаккха? Цигахь цкъа хьуджат хӀоттийна бехказло ю цуьнан, и хьуджат хӀоттийна къедано бан беза болх, и шадерг чекхдаьллачул тӀаьхьа бен. Цул тӀаьхьа бен дац и хьукм деш. ХӀара хӀума, хӀара хьукм, хӀара ду аларий, и хьукма ахьа хьенех и ву аьлла тӀедоссадарий, бес-бесара ши хӀума ду. Дика ду. ХӀара, Мамел, дуьйцуш долу хаттар хӀун дара? Хьусайни хаттар дарий? ХӀа, дара. Ас хьокъехь долу хаттар чекхдаьккхина. Санна чекхдела, тӀаьхьа оцу хьолах. Руслан, тӀаккха накъостал, цхьа наказание ца Ӏадитан тай. Брат, видите, а? Адлан, цу бехказло ял иза витан хилча, тӀаьхьалийна иштта, къайлийна швайцаш цу юкъе, тӀеман говза юкъе, лийла юкъе. Вай цу бехказло ялла а. Мила вуьйцу? И саг, примерно, именно эс хьан ца вуьйцу, ас иштта бехказло ялла. Иштта цхьа хӀума я. И шен бехказло елла аьлча, бехказло дукха хӀуманаш ма дой цу юкъе, цу юкъахь хьо хир ву, кхин хир ву, бехказло елларг. Амма иштта цхьа ямартло, цхьа хӀуманаш дийцахь, шен хьоле хьаьжжина дукха доцу аьлча, хьоле хьаьжжина, иштта мах хадош дерг а хуьлу. Пайхамар а ца хуьлу, саллаллаху алейхи ва саллям, Ӏумар ву примерно цу бехказло еллера, тӀаьхьалийна иштта кхеча шаьш тӀеман боьлхуш, и къайлийна ца кхойчу. Ас цхьаьна тӀера эр дара ала дац. Ас нисделла дала цхьана хӀуманна тӀера ала. ТӀаккха хӀара цхьа хаттар дара хӀокху вай юьйцуш, чурхан хьокъехь дерг дӀадерза. ХӀара чекхдаьккхина дӀадерза ду вай. Аслан, Аслан, хӀокху сан тоьаш ду бохуш дерш. ХӀара вай кхуза я хӀинца вай дийцина долу, дуьйцуш лаьтташ долчу тӀера хаттар. Цхьаммо даийтина ду и хаттар. Ага. Цхьаммо, цхьана делла жоп ду хӀара, цхьана Ӏелимнаха делла хир ду-кх цхьа, суна царах мичара ду, дац кхуза билгалдаьккхина. Мичара делахь, цхьана Ӏелимнаха делла, цхьана Ӏелимстага делла, делла долу, цхьаьнга делла долу хаттаран жоп ду, хаттар я дуьйцуш дерг доцу аьлча, и вац цхьа. Мила валахьа, хӀара девзаш дерг ду, долуш дерг ду, хӀара иштта луш, я иштта жоп луш Ӏелимнах болуш бу, уьш вай дуьйцуш, дийцина дукха чекхдевллаш ду. АллахӀ воцчун хӀуман, урс хьокхуш йолчу хӀуман, устагӀ, бежан башха хилла, цуьнан АллахӀ воцчун дуьхьа урс хьакхар. Вайна юкъахь башха лелаш хӀума дац, цундела башха жима хетар ду. Сужуд де, АллахӀ воцчун сужуд дар, масала, ширк ду-кх, динах ара воккхуш долу хӀума ду-кх. Иштта и шиъ ду, масалан, далин. Иштта и шан долу хӀуманаш ца хаарна тӀера. И мегаш даций ца хууша даьлла стагера, тӀаккха цуьнан хьукм хӀун ду аьлла дуьйцуш ву. Иза ца хаарна кхо кхуза дуьйцуш дерг, ца хууш динера аьлла, доккха ширкангахьа бехказло яц, и ца хиларна далилаш хӀара-хӀара ду аьлла, хьуна далилаш даллош, тӀаккха МуӀазо ма динера сужуд, и МуӀазо динарг, иза цигахь динера, цо юха цул тӀаьхьа шарӀангахь и йист а яьккхина, и билгал а даьккхина, иштта динехь массарна хаа а хууш дӀадирзира иза. ТӀаккха кхидӀа, и дан йиш хир, иштта дӀа. Суна хӀокхахь кхин вайна юкъахь жоп дала хӀума ду аьлла а ца хета, ду кхуза вай чекхдевлла хӀума ду. Бехказло яц бохуш Ӏелимнах бу дуккха, церах цхьаъ ву кхара, масала, цхьаъ валахь, 10 валахь хӀара кхузахь дуьйцуш верг. ТӀаккха МуӀаз хьадис хьокъехь, кхидолу, цу хьокъехь долчу далилаш хьокъехь цхьаъ ала дезий? Алар догӀий иза? МуӀазо пайхамарна сужуд до, пайхамар доц. Вай хьалаьцча, вуьшта хӀораннаха вай такфир аччор дарш чу къа, иншааллахӀ. МуӀазо сужуд до, ва Дела воцчу сужуд дан мегаш дац, цхьаъ вай кхуза жайна дуьйцуш хенахь дикка чекхйира-кх цо, МуӀаз хьадисах чекхдевлира-кх вай. Ва Дела воцчун сужуд дан мегаш, Дела воцчун иза сужуд дан кхечучохь магош хилча, хӀусамнене, шен хӀусамдена де эр дара ша сужуд. Дела воцчун сужуд иштта дӀа хӀинца. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал доккху цунна, вуьшта аьлча, шена цо сужуд дича, МуӀаз, пайхамара цунна такфир ца доккху, пайхамар цунна бехказло локху, тӀаккха бехказло яц бохучарна, цара бес-бесара агӀо дӀахьийзош, схьахьийзош кегадо и хьадис. Муха кегадо аьлча, хӀинца АллахӀ стигалахь ву, цхьана зудчо, цхьана пайхамар тӀеялайо цхьана зудчо, пайхамар хотту цуьнга, АллахӀ мичахь ву? Цо стигалахь ву олу-кх. Ша мила ву? Хьо Делан элча ву. ДӀа маьршийта, и зуда муъмина ю иза. Олий пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀайохуьйту иза. Цу хьадис хьокъехь, и хьадис Сахьихь Муслим чохь дийцина ду. Масал далош дуьйцу аса. Сахьихь Муслим чохь дийцина долчу цу хьадисанна до дахма дац и цу хьадисан. ТӀаккха и АллахӀ стигалахь ву ала мегар дац, и керстанал ду бохуш цхьа нах бу-кх, масала. АллахӀ стигалахь ву ала, хьо кафир ву бохуш цхьа нах бу-кх. Цара иццалц вай бехке дора. Шайх Албанис, масала, вай къобалвеш волу шайх, вай вац, дац цуьнах, шайх Албани ве вац бохуш лелаш, цо мел аьлларг, мел динарг нийса ду бохуш лелаш. Делахь цара иштта олу-кх вайна. Шайх Албани, вай Ӏелам стаг иштта, да. ТӀаккха и цу шайх Албанин юкъа Ӏоттарш йо цара. Цо Сахьихь Бухари, Муслим чуьра хьадисаш даӀиф дина, кхин дина, умматехь цкъа цхьаммо дина доцуш долу. Дин доллушехь кхечара иза, и вуьйцуш. Иштта Ӏоттарш еш. Шайх Албанис даӀиф дина Бухари, Муслим чуьра хьадисаш бохуш, и бехво гӀерташ. Амма меттигехь хӀара хьадис, и АллахӀ стигалахь хилар хьадис, Муслим чуьра хьадис ду. ТӀаккха хӀокхара хӀун до? И хьадис даӀиф ду боху. Собар де, хӀинца шайх Албанис Муслим, Бухари чуьра цхьа хьадис даӀиф ду аьлча, и боьха стаг вацара? ХӀинца даӀиф дерг карийша шуна цу чохь? ХӀа, и тӀаккха цуьнах даьржа, хӀа, и цхьа хӀунех динарг а до, цхьа чуьчча деана ду иза. Собар де, дац и иштта деана, хӀокхахь билгал, хӀа, тӀаккха до цхьа кхин деана динарг ду цигахь. Цхьа некъах шайн гӀуллакх ца луш, кхин некъ баллош, важа некъ баллош, хӀара баллош, массо а агӀор дӀасахьийзош. И хӀун ду? Церан и вай хӀинца ма-аллара, церан пӀендарш юккъе чугӀоьртуш далил ду и царна. АллахӀ стигалахь вац бохучарна, уьш Церан букъ кагбеш далил ду иза. Цундела цу далилах кӀелхьарбовлуш и цӀа даӀиф ду олуш, юха и хьадис цхьаммо хӀокхо дийцина, хӀокхо кегаделла ду олуш, юха цуьнан маьӀна цхьа кхин ду олуш. Вай маьӀна кхин муха ду? АллахӀ мичахь ву бах? أين الله? Доцца хаттар ду. АллахӀ мичахь ву бах пайхамар? Зудчо бах: في السماء, стигалахь ву бах. ХӀокхара, хӀан, и ала гӀерташ яцара иза бах. ХӀан, хӀун ала гӀерташ яра иза тӀаккха? Стигалахь ву бах цо, муха ала гӀерташ яра иза? ХӀан, иштта, хьайна луъу, кхета, иштта. Иштта, хӀинца хӀокхарна хӀара муха ду, и пӀендарш юкъа йолчу гӀоьш дара. Иштта и бехказло яц бохучарна, и пӀендарш буха дохуш чу кхечу далил ду, и МуӀаз далил. Цундела цу хьадисаха, хӀай, МуӀазо ийман диллина а дацара цхьа хӀун яа дина мацах бен. ХӀа, дара иза ахь билгалдича, иза Шаме цхьа хӀун яа динчу хенахь бен вахана ма вацара. Ваханера ахь билгалдича. ХӀа, иза цо дуьхьал бусалба дин юьххьехь дара, юха важа чеккхенехь дара. Собар де, бусалба дин юьххьехь дара ламаз. ТӀаккха хӀинца Ӏад дитий вай ламаз? Бусалба дин юьххьехь дара тавхьид. Ӏад дитий вай тавхьид, масала? Дин иштта дуьйцуш дац вай хӀинца дийцинчуннах тера. И бусалба дин юьххьехь далахь, чеккхенехь далахь, юкъахь далахь, и цхьа дин ду, и къематде кхаччалц дин ду. ХӀинца хӀокху меттигехь дуьйцуш дерг, цу хьадисах кӀелхьара муха бовла гӀерта, кхечара даӀиф ду и хьадис. ХӀинца хӀокхара и дерриге а ца бах, хӀокхо даӀиф ду ца бах, хӀокхо МуӀаз цу хенахь хӀокху хенахь ваханера ца ваханера ца бах, хӀокхо важа кхин дерг ца бах, хӀокхо кхиниг бах, хӀокхо хӀун бах? МуӀазо и дечу хенахь хӀинца дин душ, охьадуш лаьтташ хьадогӀуш ма дарий бах? ХӀинца хьажалахь. Охьадуш лаьтташ хьадогӀуш дара дин. ТӀаккха цу хенахь и мига ца мига а ца хууш даьлла МуӀазера ширк. А цул тӀаьхьа сацам хилла дӀадирзина Делан воцчунца ширк дан мегаш дац аьлла, хӀинца и далахь ширк хир ду бах. ХӀинца хьайна лаахь теша цу къамелах да. Кхетий, иштта душ дац и хӀуманаш. ХӀинца хӀокху хӀуманна, хӀокху къамелах теша ма теша аьлла, и хадам беш верг, ас мел ма Ӏелам нах иштта бохуш, ас и сайгара бахара, тӀаккха сан къамел лорур дацара. Ас бохуш дерг сайгара бохуш дац, Ӏелам нах баха ас. Шу дуьйцу дийца, хӀокхул мукъане ма дийций иштта баха. Иштта дуьйцуш дац, и юьххьехь иштта дара, юха цул тӀаьхьа сацам хилла чекхделира иза боху хӀун ду? Мел юьххьехь далахь, йистехь далахь ширк даьллехь, и ширк ду хьаьнгара даьллехь, и чекхдаьлла. ХӀинца и далил, иза цига ца догӀу, амма мучара даьлла ду иза? Иштта цхьа кхидӀа цу тайпа хӀума ду и бехказло яц бохучара далош долу тӀаккха далилаш, бехказло яц аьлла далош долу далилаш, масала, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. АллахӀа шен ширк дан геч ца до, кхидӀа долу къинош геч до. Юкъара далил ду. Юкъара далил ду. Ас кхин масал даладай хьуна. АллахӀа Къуръан чохь бах, АллахӀ, Дела хьехаве, хевшина долуш, хӀиттина долуш, ва дӀа ца хевшина долуш, Дела хьехаве бах. ТӀаккха цу тӀера далил лоцу цхьана наха бевдда лелаш, ирахь, охьаховший, Дела хьехаво, Дела хьехош ду ша. Ой, мичара даьлла шуна, йо, хӀара? Ма Дала Къуръан чохь ца бах, хиъна, гӀаьттина, волавелла, массо а агӀор Дела хьехаве бах. Ну, и аша бохуш дерг, аша лаьцна долу далил, и юкъара далил ду. И далил хӀокху меттехь иштта лелийний пайхамар цхьана меттехь. И далилан тӀе а тевжина, кху кепара Дела пайхамар хьехийний, ца хьехийна, тӀаккха и далил кхуза догӀуш дац. Иза доккха дерг, АллахӀ шен ширк дан геч ца до боху, ца до вай а бах иза. И юкъара далил ду. И юкъара далил ду. Иза цу ширкан тӀехь веллачун ду. И бусулба а воцуш веллачун хьокъехь ду, цуьнан гечдеш дац. Амма бусулба волчун правилаш шен кепара ю, и шен кепара юй билгал мичара даьлла вайна? Ширк даьллера, аьлча керстан даьллера МуӀаз, ХьатӀибера хӀинца вай дийцина долу. Еллера пайхамар цуьнан бехказло. Вуьшта аьлча, гечдирий цунна Дала? Дира я ца дира? ХӀокху аятах ца дира ма бац, гечдеш дац ма бац ширка. ДӀа хӀун до ахь хӀинца? Кхетий хьо, иштта душ дац уьш. Аято дуьйцург, хьо керста волуш лахь, гечдеш дац бах. Хьо мушрик волуш лахь, гечдеш дац хьуна бах. Амма бусулбачун хьокъехь, цуьнан бехказло хилар билгалдоккхуш, кхин далил ду. Далил хӀун ду? Масала, хӀинца ХьатӀиб далил. Масала, МуӀаз далил, масала, до диттах шайн герз хьалаолла аьлла далил, масала, дӀа дуккха ду хьуна и далилаш. Цундела, до юкъаметтара цхьа далил, масала, хӀокху цхьана чурхан хьокъехь, хӀокху цхьана теман хьокъехь. Цхьа сацам бан гӀерташ хьо валахь, цу хьокъехь мел долу аят, цу хьокъехь мел долу хьадис вовшах тоьхна беш бу и сацам, вовшийн чуьччу дуьгуш. До цхьанна АллахӀ ширк дан гечдеш дац аьлла, цхьана аяте тӀе а хьаьжжина беш бац и сацам. А гечдина меттиг буй? Бу. ХӀа, тӀаккха кхузахь дуьйцуш дерг кхин хӀума ду-кх. А хӀун ду цигахь дуьйцург? Керста ца волуш веллачун гечдеш дац, иза хадам болуш ма а кхечу аяташца, хӀа, тӀаккха кхузахь дуьйцуш дерг а иза ду-кх. Амма дуьнен чохь волуш ширк даьллех ца хууш, ширк даьлча гечдина меттиг буй? Бу, хӀа, тӀаккха ца хууш даьллачун гечдеш ду. Дуьнен чохь волуш ширк даьллехь, таъвил дина гечдеш дуй? Ду. Меттиг буй? Бу. Далил, масала, иштта. Кхетий? Церах цхьаъ ду хӀара вай дуккха а дийцина лаьтташ долу. И бехказло яц бохучеран къамел ду, амма вайна далил деза, кхин хӀума ца еза. А хӀокхуза далош дерг далил ду, а далош дерг шу ду, уьш юкъара далилаш ду, общий далилаш ду. Юкъара далилаш ду. Нагахь гечдеш дац кху далилаш бохуш долу, гечдеш дацахь, цу ширкан гечдеш дацахь, хӀунда гечдина АллахӀа, хӀинца ХьатӀибан вай вийцина. ХӀунда гечдина МуӀазан, хӀунда гечдина Ӏаишатан, хӀунда гечдина догахьа, дича тӀе шайн герз хьала охкийта баьхчарна, хӀунда гечдира иштта дуккха, хӀунда? Гечдеш дац ма боху хьоьга, хӀокху далил ду ма боху хьуна? Дац и далил. Уьш ша юкъара далилаш, общий далилаш ду. ХӀокху хӀумангахьа бусулба а волуш, стагера тӀаккха ширк а даьлла, пайхамар цунна бехказло ца елла, цунна геч а ца дина, цунна хьуджат ца хӀоттийна, цхьа меттиг балбе, ас сайн мел дуьйцучух со къера ву хьуна тӀаккха, ас къурд олу хьуна тӀаккха. Ахь цхьа меттиг балур бац. Ахь иштта общий далилаш далур ду. АллахӀ ширкан гечдеш дац бахий, АллахӀ ширк ма де бахий, АллахӀ ширкан мегар дац бахий, ахь уьш далур ду. ХӀай, аса баха хаьа суна уьш дуй. Амма хӀокху меттигехь и ширк даьллачун, и керстанал даьллачун, юха и тӀагӀутал даьллачун, хӀокхахь пайхамара практикаца гечдиний го хьуна, бехказло еллий го хьуна, хьуджат хӀоттийний го хьуна. ТӀаккха билгал долуш дерг бусулбачун шен правилаш ю цу хьокъехь. Кхечу агӀор дуьйцу вай жимма. Нах ца дала гӀертар вай. Кхечу агӀор дийцича, ла илаха иллаллах олуш верги, и ла илаха иллаллах олуш воцурги цхьана кеда чу вуьллу хӀокхара, цхьана пхьегӀан чу вуьллу. А муха боху ас? Муха тара во аша? Ла илаха иллаллах олуш верг, и ца олуш верг цхьатера муха во аша иза? Пайхамар и вина ца хилча, вайгара, вай кхетамаш тӀе ца боху вай. Пайхамар уьш цхьатера бина ца хилча, муха бо аша уьш цхьатера боху вай? Кхин хӀума ца боху. А пайхамар ца вийний далилла? Я бусулбачун цу хьокъехь шен правилаш ю, керстачун шен правилаш ю. Далилла, далил хаа лаьий хьуна? Далил хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин дохьуш ма веанехь, динна, со Делера веана элча ву шуна аьлла, цо Сафа лам тӀе нах хьакхайкхина, кхайкхам ма биннехь, таббан лака саирал йовм, хӀаллакьхуьлда хьо таханчул тӀаьхьа аьлла волчу Абу ЛахӀабе хӀун элира пайхамар? ХӀун хьукм дира пайхамар цунна? Такфир дира. Хьоллехь керста ву, кафир ву. Собар де, хьуджат хӀотто ца деза? Ца деза. Бехказло, цхьа а бехказло яц. И муха хуьлу? ТӀаккха дика ду, догахь МуӀаз ву я ХьатӀиб ву. Вайна ма хьуджат хӀоттий, бехказло ели. Хьоллехь керстанал да. ХӀинца хьовсалаш. Дика хетий. Абу ЛахӀаб кхузахь аьлларг хӀун дара? ХӀаллакьхуьлда хьо, кху хӀуманна гулдина дара ахь тхо аьлла. Цо динарг хӀун дара? Керстанал да. Керстанал дарий цо динарг? Дара. ХӀинца ХьатӀиб ву догахь вай дийцина долу динарг хӀун дара? Керстанал да. Абу ЛахӀабан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бехказло елирий? Ца елира. ХьатӀибан елирий? Елира. Абу ЛахӀабан хьуджат хӀоттийрий? ХьатӀибан хӀоттийрий? ХӀоттийра. Яра керста. Сихаллехь олу вай, Абу ЛахӀабана хӀоттийра. Амма бусулбачун хӀоттош долу хьуджатий, керстан хӀоттош долу хьуджатий бес-бесар ду. Бусулбачун, керстачун хӀоттош долу хьуджата хӀара ислам дин ду, цунна дӀахазийчахьана, хьо цунна хьуджат хӀоттийна даьлла. ТӀелоцу, ца лоцу, хьо кафир ву, чекхдер цунна. А бусулбачун ахь хьуджат хӀотточу хенахьа, цунна цхьа а ца кхетам ца буьтуш. ХӀинца ХьатӀибаца муха ди пайхамар? МуӀазаца догахь муха дира пайхамар? Цхьа а ца кхетам цунна бита а ца буьтуш, цуьнга ла а дугӀуш, дӀа а дуьйцуш, цхьа а дуьйцучуьнга ла а дугӀуш, болх бира. ХӀинца ду цуьнан хӀоьттина хьуджат. Кхетий? ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца хӀокху дерригенца схьагуш дац хьуна къеггина пайхамар, и ла илаха иллаллах аьлларги, и ца аьлларги цхьатера ца лаьррий. Цу шинна бехказло ялара муха лелийна, хьуджат хӀоттара муха хилла. Хаьий хьуна керстачунна а ю бехказло? Яц. Мичахь ю? Керстачунний. Цунна и ца алий? Цунна такфир ца дан бехказло мичахь ю керстачунна? Керстачунний. Кхечара хӀотто, керстачун бехказло хуьлуш ю я яц? Яц. Ю. Муха ю? Мича тӀехь хуьлуш ю? Цкъаллиг цкъа шен дахаре, хӀокху дуьнен чохь ислам дин олуш хӀума хезна а волуш, цхьана жунгли чу керст ма ца лору. Керст ву олуш дац. Я бусулба вац, бусулба олуш дац. Цунна хӀинца, эй, ислам дин олуш цхьана дин ду хьуна, Мухьаммад деана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела вуьйцуш эли-кх ахь, реза вуй тӀелоцу я ца лоцу, хьо кафир ву хӀинца. Аццул ю цунна бехказло. Кхетий? Басал кхетий? Керстачунна ю бехказло, муха ю шен кепара. Бусулбачунна ю, муха ю шен кепара. ХьатӀиб бин МуӀазан муха хилира? Керстачунна ду хьуджат хӀоттош муха ду? Декъ дуй дӀахозуьйтуш ду. Бусулбачунна ду хьуджат хӀоттош муха ду? Кхетий, кхета веш. Башхалш къаьстий? ХӀара чӀогӀа кица далил дара, со векхаьчча, боли, воля. Со хьанах ца кхийта хьоьга хӀокхуза, Арсен? Цига зуьйр бу уьш. Со хьанах ца кхийта хьоьга, Арсен. ХӀинца, масала, цхьа, хӀинца хуьлуьйту-кх вай. Цхьа воккха ву иза. ХӀинца хезна-кх цунна ислам дин долийла, хезна цунна иза, цхьа хай дӀаяхьна цо, цхьа дина ца долуш. ХӀинца ислам дин долийла, хӀинца хезна цунна, тӀе ца лаьцна цо иза. Цхьа хьаду цунна хьуджат хӀоттийча, тӀе ца лаьцна цо, цу хьолехь иза кафир хуьлуш ву, хьаохтийна цунна и хьуджат. Хьаохтийна хуьлу цунна хьуджат. Со керста нахана хьуджат ца элира, керста нахана хьуджат охтийна хуьлуш ду аьлла. Масала, иза хьуджат лоруш ду элира. Ца кхийта со, хьан мила ву а вуьйцу? Хьан хӀотта? А? ДӀахазар ду. Цунна дӀахазний, масала, хӀинца хуьлуьйту-кх вай, цхьа 30 шо ду-кх цунна. Оцу 30 шарахь цхьа а дин долийла ца хезна-кх цунна. Хезна цунна хӀинца бусалба дин долийла, тӀе ца лаьцна. Хезна, хӀинца хьуджат хӀоттийна цунна. Хезна цунна, тӀе ца лаьцна цо. И хьуджат дац, уьттан я цхьаммо охтийна ду. Цхьаммо хӀотто дезаш дац. Аха, аха. Цхьаммо охьа вуьйш вац. Хьала цхьа кхетам бала а ца беза, просто иза кӀезиг хотя бы кхета ца беза. Цул тӀаьхьа шен лаахь кхета хеза, дине вай йиш ву, некъ дӀабоьхкуш хӀума бац. Амма хӀинца керста ву-кх иза. Дин дӀахезна, тӀе ца лаьцна кафир ву-кх иза. И дин дуй дӀадовзийта. А бусулбачун иштта, цундела бусулба керстий, и хьуджат хӀоттара, бехказло хилар яхь, цхьана кеда муха вуьллу ахь, вина йиш яц, пайхамар вина ца хилча, вай ваьшка ца баа иза. Масалш вай цу тӀера далийна, пайхамар ца дина иза. Кхетий? И ю башхалш. Делхи дӀа олуш бен ма ца хилли, иштта пайхамар Мухьаммад веана, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта тӀелоцуш. Всё. Царна объяснение еш ма ца хилли, дӀа. Иштта дара. Хетарехьа, цу хьокъехь дерг билгалдина вай. Оццул и такфирах вай дийцина волуш ша тахана. А? Кхийтар, цхьа келхамнаш, сун хазар, сан зерда. А, и дахь дар дийш. ТӀехдалийтина ю кегалочул а цуьлли дика кхетар, йистеяла, билгалдала. ХӀанз тӀаьхьа дерг, хӀа? Основание муьлхха хӀуманца бехказло яр, иштта ваьш тхоьца Ӏаш бу вуьйла, цигахь бехказло яр. ДӀадала. ТӀаккха бехказло ялар елира цунна, муьлххачу хьокъехь.